billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma nursilul mursalina illa mubasysyirin wa munzirin. Sadaqallahul azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Wa la taj'al Allahumma la tad'a fina syaqiyyan wa la mahruma. Allahumma ij'alna minas sa'adah wa la taj'alna minasy syaqawah. Pertama sekali, geutanyoe persembahkan pujoe serta syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala bahwa malam nyoe, dengan kudrah dan iradah Allah, geutanyoe bandum ka meusapat di sinoe dalam rangka tapeuramé, tapeuseumarak syiar Islam, yaitu peringatan Maulid Nabi yang mulia yang taisi dengan khanduri bacut, santunan yatim dan dakwah Islamiyah. Mudah-mudahan beuna faedah, beuna manfaat, beujeuet keu amal saleh, beujeuet keu amal tambahan geutanyoe singoh tawoe bak Allah di nanggroe akhirat. Salam masalam untuk Rasulullah, Nabi yang mulia, yang perutusannya ke dunia menjadi rahmatan lil alamin. Hadirin yang berbahagia, keluarga Nabi, sahabat bandum, tamu kiram Allah, mudah-mudahan selalu dalam tambahan rahmat dan salamnya Allah kepada alim ulama, baik yang mutaqaddimin wal mutaakhirin, demikian kepada alim ulama, gurée-gurée geutanyoe nyang udeb mantong sampoe uroe nyoe, mudah-mudahan beuna sabe dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Gurée-gurée ulôn tuan, teungku-teungku, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian nyang ulôn tuan muliakan, pimpinan gampông, yaitu Bapak Geuchik, Teungku Imum, tokoh masyarakat, pemuka agama, pemuka adat, kemudian yang mulia pimpinan balai pengajian beserta seluruh dewan guru yang mengajar di sinoe, aneuk-aneuk kamoe, para santri agam dan inong yang kami banggakan. Kemudian Teungku Jafar, Ustaz Jafar, nyang rakan lôn tuan dari jameun. Malam nyoe kebetulan hadir di sinoe geuwoe gampông untuk geupeungon dan geupeuramé acara geutanyoe nyang ulôn tuan banggakan. Kepada kaum muslimin dan muslimat nyang ka hadir bandum, yang mulia, mari geutanyoe manfaatkan nyoe watée siat untuk taisi acara nyoe. Beuteurtib, beuaman, nyan meunan, ya. Dan bék gabuek ngon WA, nyan meunan. Bék gabuek ngon Twitter, Instagram, YouTube, macam-macam. Sabab kana tanyoe uroe nyoe. Supaya acara nyoe beuna faedah. Pertama, lôn tuan berterima kasih kepada panitia dan berapresiasi balai beuet lagée nyoe acara. Luar biasa, nyoe kerja keras aneuk tanyoe nyang luar biasa. Nyoe beujeuet keu tauladan. Sebenarnya, ata lagée-lagée nyoe nyang peureulée takerjakan untuk takumpulkan perbendaharaan pahala buleuen di bak Allah. Sebab, meunyoe geutanyoe hana sapeue na di bak Allah, terusir dan terasing. Nah, nyan mat dua boh kata-kata lôn. Bila tawoe bak Allah singoh di akhirat, hana bangkai, hana modal. Akan terusir dan terasing. Hana dalam rahmat Allah, meupakot. Nyang peureulée ingat. Lagée geutanyoe lam rumoh teuh, ngon yah teuh, ngon ureueng chik. Peue nyang geuyue hana keureuja. Nyang geutham mandum hana lewat. Rajin that keureuja. Nyang geuyue hana keureuja, nyan pih taduek tapajoh bu, lagée mie keueung nyoe. Na turi mi keu? Na doa mi keu? Ah, mana doa singoh neudroe teuboh neubi kaki. Mana doa kiban mi keu? Ah, jadi, nyoe bayangan udeb donya, nyoe fotokopi untuk akhirat nyoe. Fotokopi inan di akhirat. Kebiasaan geutanyoe lam donya putra nyan. Nyang gét-gét akan gét deh. Hana silap mubiu, hana silap malaikat Allah untuk mencatat. Meunyoe na ureueng nyang periksa badan, umpamanya, Bang, na buka-buka di buku, pengajian, baca ceramah dan sebagainya, geuperintahkan malaikat Allah Taala untuk mencatat. Nyan na cit lam ureueng nyang tamong pikiran gobnyan. Berarti Allah leumoh cit, hana keuingatan, nyang geuyue malaikat. Itu peureulèe tambahan-tambahan ileumèe bak beuet lagèe nyan. Berarti Allah Subhanahu wa Taala hana keuingatan, sehingga peue nyang geupeugah lé hamba geuyue catat malaikat hai ingat, dan ka geuyue catat, kita doa. Nyan keuh ramah nyan nyang pikiran. Di na makhluk nyang ka geupeujeuet lé Allah, nyang ka maté, nyang akan jeuet dan sebagainya, nyan mandum na jumlah dalam ileumèe Allah. Hana peue ragu. Nyan bèk tapiké tanyoe, hana roh tanyoe keunan. Nyang nyoe-nyoe bèk takeureuja, bèk bukti, oh, 15 thôn mu pasti. Bèk peuduek-peuduek glé tuléh. Nyan urusan Allah. Tapi meunyoe memang biet-biet hidayah, jaweueb. Pakon geutuléh bak malaikat? Itu bahagian daripada tugas mereka. Sebab setiap makhluk yang namanya makhluk yang geubri akai, óh lheueh geupeugét, geuyue buet. Óh lheueh geuyue buet, Allah ingin menilai, peue na disiplin kerja, peue na taat, peue na, nyang laén sagai. Kon dalam hati Allah, hai. Apa lagi alasannya? Alasan yang lain adalah supaya singoh ramé saksi óh geuadili manusia lé Allah, sebab na manusia singoh nyang meudawa ngon Tuhan. Nyang pikir silai-silai dulu. Ngon Tuhan meudawa di akhirat. Soe peugah? Hai nyang teungoh-teungoh lôn peugah. Bak saboh watèe, watèe Nabi sallallahu alaihi wasallam neuwoe mi'raj. Neuduek-duek watèe peugah-peugah haba lah, na seungali nyan. Jadi watèe panjang-panjang cerita, Nabi rhot meucukot trok bak keunan. Geutanyong lé Saidina Ali, "Ya Rasulullah, man, na manusia ureueng dudoe meudawa ngon Tuhan?" "Na, Ali." "Soe peugah, Nabi?" "Geupeugah lé Jibril." Neupeugah lé Jibril bak Nabi Muhammad, uroe dudoe na manusia meudawa ngon Tuhan. Kiban teuma ya Rasulullah meunoe. Ha, cerita tu. Deungoe beugét, mudah-mudahan tanyoe bèk rhot ureueng meudawa ngon Tuhan. Ka tameudawa ngon rumoh ngon ayah nyoe, oh, bèk. Uroe dudoe watèe geuadili manusia, watèe na manusia nyang ka geuvonis neuraka, geutanyong bak Allah, "Ya Allah, pakon lôn neupeutamong lam neuraka?" Umpamanya Allah menyebutkan satu kesalahan kelak nyang hana jitaubat di masa udeb. Geujaweueb, geupeugah lé Allah, "Gata bak watèe masa lam donya pernah tacue ata gob, hana seumpat talakèe meu'ah dan hana seumpat tatobat, gata ka maté." Jijaweueb manusia nyoe, "Nyan hana, ya Allah, nyan kon mandum, nyan haba awak nyoe." Nyan Tuhan nyang haba. Haba awak nyoe, ya Allah. Itu na, ya Allah, neupeugah keu lôn meunan cuma toh bukti. Ya kan bukti bak Tuhan. Neupeugah lé Allah, na dua droe malaikat lôn nyang lôn tugaskan untuk mencatat amal manusia. Nyan neudeungoe beugét laju, mi geulantoe malam nyan jak u balèe. Neujaweueb, ha, watèe lôn tanyong, neujaweueb, miseue na u balèe, neutanyong, neujaweueb, walaupun salah lé beutôi, nyoe hana neujaweueb, meuringon ureueng teumanyong. Nah, meumeuti aboh-aboh rhot buet keunoe watèe nyan. Ka balek-balek beujalan tau. Neujaweueb nyoe lôn tanyong. Meunurot droeneuh. Ha? Meunurot droeneuh. Watèe saat nyan manusia di akhirat dikeue Allah. Lé geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, gata na dua droe malaikat nyang teuntèe. Nyang penting, ya. Ka saboh nyang penting. Nyang keudua lôn tanyong, soe malaikat dua droe nyan? Oh, Rasyid droe. Pane malaikat Rasyid na? Soe nan, bah, ni melo nyang beuet-beuet sabe. Soe nan, dua droe malaikat nyang teuntèe? Rakib dan Atid. Wa inna 'alaikum lahafidhina kiraman katibin. Ya'lamuna ma taf'alun. Nah, meugantoe su yo. Ini dua boh suara. Bagi gata na dua droe peuncatat, yaitu Rakib, Atid, ya'lamuna ma taf'alun. Peue muphom? Kiban muphom ya'lamuna ma taf'alun? Artinya, setiap nyang geucatat lé malaikat, ata geuteupeue geucatat. Kon rekayasa, hana rekayasa bak malaikat, kalau geutanyoe. Geutanyoe kadang-kadang lakèe data aneuk yatim, salah cit. Ban neupeuriksa umu baru 7, yatim cit. Ya, kadang-kadang meunan. Ya'lamuna ma taf'alun. Nyang gata keureuja geuteupeue, oh, geuteupeue geutuléh. Meunyoe meunan, tulisan malaikat itu objektif, tidak menzalimi manusia. Nyang meunan. Nyang neukeureuja geutuléh, nyang hana neukeureuja hana geutuléh, nyang gèt geutuléh, nyang brôk geutuléh. Nyang meunan keuh objektif ibu. Hana peuna-peuna. Lagèe malam nyoe ni, ada nyang ceramah. Neuduek inan, nyan na dokumen di akhirat. Ada hana foto-foto lé ureueng, ada foto lé malaikat, bèk geubuet. Bèk kayu foto ni. Na foto sinan tadi. Cuma tanyong lalu ngon kadang peugah meunan. Na foto di akhirat. Beupeue ragu ngon Tuhan. Mana maya nyoe bawa lawan nyoe dua bebe untuk apa geupeugah utan Allah, mungkin. Masa Allah lebih pikiran kau nyang ka hana keudroe? Kecuali ureueng-ureueng hana akai dari peupiké meunan. Meunyoe awak nyoe jipeugèt alat lunak, perangkat lunak, leubeh lunak banyak jipeugèt lé Allah Subhanahu wa Taala. Mamandum terekam dengan baik. Han peunteng meubuktikan nyoe suara lôn marit nyoe hana gadôh trok kiamat. Suara droe hana gadôh trok kiamat. Neuteumeunak hana gadôh, neubeuet pih hana gadôh. Nyang meunan penilaian Allah, objektif sekali. Ijaweueb lé aneuk agam nyoe, "Ya Allah, lôn na deungoe-deungoe lam donya, meunyoe nyan neupeugah dua-dua malaikat nyan, peureugon saksi, peugah lé gurèe lôn, meunyoe dua-dua saksi cacat huköm, jih hai droe saksi." Nyan akai peurunoe Tuhan. Meunyoe dua droe hana saksi, ya Allah. Ka. Geupeugah lé Allah, "Na catatan meutuléh jinoe, tuléh lé malaikat. Kiban ka beudawai gata?" Kadang meunoe, ya Allah, malaikat nyan teumasuk ureueng nyang ka lalu kan tuléh lé galak kan? Mungken hana galak droe, tuléh ju keutika meunyoe. Kadang meunan. Geupeugah lom lé Allah, "Ilôn na malaikat, mamandum malaikat saksi ateueh buet gata." Jadi, ibu yang berbahagia, dua droe malaikat jeuet keu saksi menjadi pencatatan. Ubena malaikat laén hana teumuléh, tapi jeuet keu saksi. Nyang meunan, beuhati-hati. Bèk dikira droe nyan dua droe malaikat ka jameun ka teumuléh, kadang ka hék, jeuet tapeubuet ju nyoe watèe hék, nyan tapeubuet nyoe. Tapi geutanyoe nyoe uroe nyoe hana piket malaikat sang hék. Sang-sang. Sehingga beuhe teuh takeureuja lam lungkiek meuseujid tapulék-pulék cit. Lam meunasah tapulék cit lagèe nyoe. Tapi kon bak geutanyoe, di langèt keujadian. Meunasah di langèt. Nyan umpamanya. Ubena malaikat Allah Subhanahu wa Taala nyan menjadi saksi. Nyang peugah soe? Allah. "Wal malaikatu yasyhadun." Dua droe malaikat geutugaskan lé Allah keu saksi dan menulis. Semua malaikat menjadi saksi tanpa menulis. Pajan lé nyoe. Idéh jadi pakai pengacara. Hana buet pengacara idéh. Nyan ingat malam nyoe, maka jipeule keureuja, mak le geutuléh. Beule mak, apa ureueng beuniet maksiet. Peubuet laju-laju sampai beugadôh maksiet. Beule keubajikan, karena geutuléh deungon feureuman Allah, "Haza kitabuna yantiqu alaikum bil haqq." Iya mata arung. Teungoh meugantung sinoe bak takue. Ada semacam flash ala lunak nyang gantung lé Allah bak takue manusia teungoh. Mamandum bak takue meugantung. Tabaca keudroe. "Iqra kitabak," baca kitabmu. Baca maksudnya. Kok ayat deungon di akhirat dan baca. Teungoh bulan, uroe bulan, jeuem po bulan. Jeuem pleh. Dua boh umpang tapi gob lôn cok. Ikeu ureueng baca. Ureueng jideungoe, ha, watèe kèe peugah bak jilon donya, awaknyan meudawa kon jih peugah kon nyang kèe peugah terus. Beuhati-hati, kon haba mayang. Meupuléh mandum. Ya Allah, ilôn nyan meunurot lôn gohlom kuat, ya Allah, lôn pasoe lôn dalam neuraka gohlom sép lasang. Na saksi laén? Soe saksi laén, ya Allah? Bumoe lôn. Bumoe lôn sebagai saksi. Mangsoe lom, ya Allah. Tuboh gata saksi. Maka singoh di akhirat nyan hana jeuet mayang-mayang tanyoe. Karena bak uroe nyan, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Jaroe gaki marit hana ipeugah lé babah. Na itu jaroe kecok kibang peugah hana. Keu lôn, nyoe nyang pat gaki nyoe nyang jak. Pajan lé tanyoe. Maka dudoe siaga meunoe peue. Hai jaroe. Pakon ikah hana kadang rot lôn, hana kadang rot droe, kadang keupeue-keupeue ka jerumuskan droe keu lam neuraka. Kupeugah lôn keu lôn nyoe kupeugah ikah. Ikah peucukup bangai boh gaki. Isoe jaroe ngon gaki. Ikamoe mandua pasa meuteulah miak dua bakah. Nyoe gara-gara kah tutong beuramah kamoe keumanö ka deupui kah? Nyoe singoh kai marit mi ayah berbahagia. Maka bak malam nyoe lôn tuan mengajak diri lôn dan geutanyoe mandum syedara lôn, gurèe, teungku, bapak ibu sekalian yang hadir pada malam ini, dan aneuk kamoe, aneuk miet beuet. Marilah kita perbanyak amal, berlomba di bidang kebajikan, bèk berlomba bak maksiat, na peureulèe lomba deh. Fastabiqul khairat. Ureueng sibak meuheuem tuha nyang berbahagia, gohlom tapeugah sejarah lahé dan perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malam nyoe peureulèe lôn peugah bak droeneuh nyang peureulèe taingat peuet macam. Nyoe bak awai pidato lôn peugah malam, mari geutanyoe jaga peuet peukara. Nyoe ingat, peuet peukara nyang jaga tu insya Allah nyang ka abéh dakwah akan jadi nyawa, nyang laba malam nyoe. Yang pertama sekali adalah mandum geutanyoe wajib jaga agama. Wajib jaga agama. Neusambong lah, ma nyoe. Jaga ma. Mungkin ma ini kalian lah. Nanti ureueng teurimong hai. Ma itu. Wajib jaga agama. Ka saboh lé. Pilih lôn tanyong lom bak droeneuh. Lôn kuat teumanyong di pidato. Saban lagèe sumbu. Na lôn peugah tanyong meuseujid peugah. Hana. Lalu meujak tan iban na. Bah ilôn ingat, kah? Wajib jaga agama. Kah? Kiban jaga agama, hai. Mandum geutanyoe na agama, bumi tatayong mandum geutanyoe agama. Agama nyang kadang bak tuboh droe dijaga, bèk rusak, patah, anco, binasa. Nyan agama nyang jaga. Meutuléh agama Islam. Tanyoe ureueng Islam jaga agama Islam, beubeutôi atau Allah beumantong sajan tuboh. Malée na ureueng tayue bak Allah hana lé agama, dum. Keutika uroe nyoe hadirin berbahagia tanyoe ureueng agama, tapeuhaleue ata hareuem, tapeuhareuem ata haleue, tabalek-balek, murtad jeuet kafé hana lé agama tanyoe. Naudzubillah. Bèk neupeu-elek sagai tanyoe. Masalah neupeubuet, neupeubuet laju, kadang lom ék neupiôh, kadang meunyo neupiôh sakét nyan. Tetapi beuneuh yakin nyan salah, meunyo tasalah, beutôi, meunyo tabeutôi, enggak bisa dibalek. Hanya tabalek-balek hukum Allah Subhanahu wa Taala. Karena Allah geupeugah hukum hana peureulèe ka musyawarah tanyoe. Hantom tadeungoe Allah na geupeugah rapat, geuhôi keu nyang malaikat geuteumanyong. Kon meunan. Nyan hukum Allah. Di ateueh segala-gala hukum nyang laén. Meunyoe peureulèe seulamat donya dan akhirat. Nah. Agama Islam ubé wajéb lagu teuntang agama. Inna dina indallah Islam. Sesungguhnya agama yang benar di sisi Allah adalah agama Islam. Nyan harga mati. Menurut Allah lagèe nyan, menurut Nabi lagèe nyan, dan menurut ijma ulama lagèe nyan, tanpa khilaf. Hana beda pendapat menurut ulama tentang toh agama nyang paleng beutôi. Memang uroe nyoe ka meuriya-riya teungku, nyan pih hanjeuet peugah lé. Tapeugah keu kafé pih hanjeuet, nyoe keu lawan nyoe ka. Ayat qul ya ayyuhal kafirun hanjeuet takheun lé. Sabab teusinggung gob. Pane na reuncana meunan? Meunan keu kafé, pih hana takheun kafé lé. Soe jitakheun? Nyang mulia takheun. Meusti na lewat kafé keu rumoh tanyoe. Piôh nyang mulia. Meunan. Nyoe ka salah kaprah manusia. Beuhati-hati ureueng chik beubahgia. Jaga agama. Ngon peue rusak agama? Hana seumayang. Tinggai seumayang, meululu tinggai seumayang, peulom jitamong itikeuet inan bahwa hana wajéb seumayang teuka nyan. Nyan kon hana lom agama, ganyang-ganyang ka lom. Ka jeuet kafé. Meunyo geuneuk keu wajéb. Meunyo hana geuseumayang mantong, kadang gohlom seumayang, gohlom gadôh. Teutapi meunyo ka geulingkeue wajéb, ka jeuet kafé. Murtad. Nyan meunan jaga agama mi ayah berbahagia. Singoh geutanyong di akhirat di alam barzakh. Antara lain poin-poin pertanyaan malaikat itamong, "Wa ma dinuka?" Toh agama gata? Hana mungken jih tajaweueb, "Al-Islamu dini." Agama Islam nyan, Islam sebagai agama lôn. Han jeuet tajaweueb, meunyoe agama ka gadôh masalah donya. Lagèe nyan tatamong lam kubu, hana lé agama, kiban tajaweueb, sini pikiran. Ngon akai jeuet neuteumiké, ngon ileumèe jeuet neuteumiké, sini pikiran. Kiban tajaweueb, agama tali. Nyan meunan, nyan teumiké malam nyoe. Nyoe, sa, apa rukun ileumèe, dah mulai, malam nyoe, ubek teubiet-teubiet. Kiban cara tajaweueb bak malaikat, Islam sebagai agama lôn, sementara agama lam donya ka rusak, ka patah, ka hancô, ka binasa. Maka peulihara agama ureueng chik meutuah-tuah até. Aneuk-aneuk lôn nyang muda-muda, walaupun uroe nyoe perhiasan donya jai that-that, adoe tuah beukaturi droe. Peubuet aju pun na galak, asai ka ingat meunyo ék geutanggong jaweueb ngon Allah Taala nyan ka peubuet laju adoe tuah. Nyoe meunoe ba peuingat lam dakwah. Sabab lam dakwah hak ubit that watèe. Aneuk-aneuk lôn nyang inong dan nyang agam bèk lalo lam tuah donya. Hana peue tapeulalo droe. Deungon tajak-jak ka meuninggai. Nan keunan nan deungoe ureueng meuninggai lawét nyoe. Man jameun hana meunan, hai jameun na jareueng ka na kureueng, ureueng pih kureueng, inoe ureueng ka ramè, maka sabab macam-macam tu. Jameun-jameun that jih na tom na deungoe ureueng meuninggai bak jalan mupok, mampu mupok, Honda that. Honda that jangan tampok leubeh keudroe, jadi bak jalan mupok ngon ureueng. Ureueng nyang Honda mupok, mupok moto. Nyoe kan mau ipok nyang tapok gob. Nah, nyang meuninggai lam keudè kupi. Kana keudè kupi ka lheueh. Jameun saboh mungken saboh keudè kupi. Maka ureueng meuninggai jadi. Hai jadi lam keudè kupi. Ureueng nyang lam keudè kupi saboh gampông bablah boh. Meujajam soe jih dia dah. Meupakat-pakat jih tapi-tapi ureueng kat. Jak kah keunoe jih inoe, untuk jak lôn meunan kujép keunan. Bahwa na habéh kata. Tanda na lagot. Ka lheueh keudè kupi, ka lheueh teumpat ngobrol, teumpat nyang ngobrol-ngobrol untuk bèk woe bak droeneuh awai-awai that ka na teumpat. Nyang meunan. Beuhati-hati, peunong-peunong peunyakét, macam-macam peunyakét, jeunèh peunyakét pun jai. Na lôn peugah mi, kon disinoe lôn peugah, lam meuseujid droe lôn peugah mi. Ka trok ubé Allah Taala. Asai peunyakét bak dosa. Le dosa, le peunyakét, canggih dosa, canggih peunyakét. Kon na lôn peugah, ya? Nah, ka trok. Nyoe peunyakét, ya, donya-donya, ya. Habéh, ya, ureueng mandum. Nyoe kon peunyakét jelek-jelek. Meunyoe jih peugah nyoe, teuh-teuh gasien keunong peunyakét kudé. Uroe nyoe. Uroe jih asai kamoe kudé, toh, nyoe ureueng gasien. Uroe nyoe nyang peugah geutanyoe gasien keunong covid, ha, patéh lom. Ipat binéh laôt, beuladeh gampông lom, lé gampông rawa, pasti rawa, nyan binéh laôt. Watèe uroe gadée droe deungon bloe, artinya agak mita raseuki. Mita raseuki lam laôt. Dipeumaseb geuh lé ié. Iseurang lé mata uroe ateueh. Meupula bingkui covid itu. Hai dang covid, ikeu lé covid. Ha, keumah ngon mayang. Gadée ateueh. Lam-lam badan, pula tomat, pula capli, pula bawang. Padum droe na lam-lam daerah droeneuh Lhok Kaju, nyang neudeungoe ureueng leubah lam-lam keunong covid. Nah. Ha. Asai meuteun na seusak na paham, yuk, bèk na meurunoe sakét ka jeuet. Dua jam tu. Oh, raja, mana kopi tu? Nyang mana ureueng chik berbahagia? Kita nyoe-nyoe yo keubaya. Nan peugah ureueng na. Yo keubaya, umat plastik bèk deungon, na. Nan peugah nyang na. Bèk ka nyang siat balik peugah bah. Hana? Ilôn meunoe tinggai jameun meuga beuet beudôh dari rawa, lôn jok palu, empat palu nyang palu droe. Lôn nan beuet jameun keuh. Beuet deungon. Hai nyan nyang na watèe. Watèe na tangieng udah hebat dah ureueng. Ureueng kaya na watèe, na ureueng kaya mang na tangieng peuet bloe, mita tangieng dari besar peuet bloe. Pèng na tangieng tan nyoe. Kita besar tangieng dua thon dua thon. Dua tangieng tu, ya, di tangieng Tuhan. Pat dua tangieng nyan duk bak baca keudè, mesti jelas nyan buah. Bak baca keudè dua tangieng. Pane pèng, ya, ka rumpah, nampak rumpah banyak. Pèng ada beli seukat lé ureueng gampông, bukan na lôn walaupun mantong, glah 6 SD, glah 1 SMP, ka geuseumeubeuet lé gurèe. Mantong beuet, awak nyang miyueb lôn lah. Ilôn juga ya beuet. Ilôn meusti jeuet ka jeuet tingkat Abu Taufik. Geupeubuet awak anna, inni, binni, tinni. Ha. Anakom, banakom. Meunan kira-kira lah. Malam woe abéh ya woe keu gampông. Pakon? Karena na pudét jamaah suboh. Nyang kamoe meugantoe-gantoe, po nyoe, po nyoe, po jih, po nyoe, pudét jamaah. Dari jameun kon meunan lom. Masanya deungon takot-takot hantu lé. Nyang peugah-peugah nyoe na burông tujoh. Na ureueng tuha keudroe meurumpok ulôn bak ulèe tutoe gampông Aro. Ho, ho raja ya, ya peue? Dom ini, nyang jam dom jam jam meta tawoe lé nyoe. Pakon? Burông tujoh mikat nyoe. Entah nyang nan bilieng sampai tujoh. Tujoh, burông tujoh. Atau tujoh meundroe. Nah, berarti na hantu tapi watèe malam. Tanyoe aneuk miet dia wajar lah, mulia lé lu, bit-bit dia. Lé beuet kiban cara teuh woe. Siteungoh 12 poh, poh ka poh 12 baru ya woe. Gob ka teungoh lam bilék, ai ilôn ka teungoh pikiran, kiban cara teuh woe. Wéng di deungon lingkeue bak dayah laju yo. Lam angén di biru. Wéng, wéng ju deungon ka, mulai di inoe ka. Karena tanyoe kayém inoe. Seh lé keu deungon. Meunan lé. Nyan ka bloe. Kai seutôt hantu. Lôn wéng ju mi. Wéng ju deungon. Maken brat su. Dudoe tingat lôn. Tingat meunoe mi. Meunyoe memang hantu, kok likot kabeh jih peue tu. Peue hantu, hantu sagai nyoe. Wéng laju mi cukup bagawe ranté di musoh krang tu. Nyang beutôi ranté ka meuramah nyoe. Trok rumoh beude, lôn peudong teungoh lôn uteuk. Rupanya plastik meukeumah bayar menjadi. Nyan keumanaan geutanyoe yo, yo. Plastik. Tabrak meuramah. Lagèe tengok lagèe droe beuseungok ni, malam bèk kamoe moleh na maoh luwa. Nyan mai karab ninggai tadi, katanya maoh menang free. Tapi aneuk miet ka lheueh peungeut. Nyan di aneuk nyang saleng-saleng dari jih na aneuk lom, ipeungeut lom. Strong kiamat tu peungeut deh. Di cerita nyang tiga ureueng peugah maoh nyan kiban maoh. Jangan mengajarkan kebohongan kepada anak-anak. Bèk peubiasa. Nyang beutôi bèk peugah bak aneuk miet. Ureueng chik bak meutuah ayah nyang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe dumnoe tarasa uroe nyoe karena kesalahan manusia. Hana mungken kesalahan di pihak Allah Subhanahu wa Taala nyang bèk jai dikeue meunan. Sabab na ureueng-ureueng nyang gadôh pikeran mi, meunyoe keunoe nyang ka los utak cara berpikir jih ka rusak, rui peugah meunoe, salah alamat Allah geukirém bala. Salah kirém. Ipike peue Allah Taala lagèe yah jih. Dumpeue salah kirém. Hana pernah geuzalimi hamba lé Allah. Nyoe ka talakèe, maka geujok. Ka hék talakèe, sayang, geujok. Segala maksiat dikeureuja lé manusia. Trang-trangan laju dipeulok agama lom. Nyan kalon bak YouTube dek na ka ureueng teumeunak. Itu nabi-nabi teunak. Nyoe ulama até pikiran, kan? Nabi teunak. Bukan. Ituléh lé gob lé awak luwa nanggroe, kaum-kaum orientalis. Apa Apa Muhammad itu sebagai teladan ikutan manusia? Dia itu kan doyan kepada perempuan. Ipeugah Nabi tanyoe, ureueng galak that keu inong, jitumpôh lé awak tanyoe. Astaghfirullahalazim. Ipeugah Nabi ureueng galak meukawen. Sabe cocok ngon undang-undang lam nanggroe jih hana cocok. Meuilanya ureueng inong. Nyang meunurot jih jipikirkan sapeue tan. Ka jitudoh keu Nabi macam-macam. Nyang meunyoe ureueng Islam lé meubagée hana tueng teuwah Allah Taala. Nabi tidak pernah berbuat salah. Meuramé that ureueng inong Nabi teungku, man peue nyan salah. Kepada Nabi teungku, Nabi Muhammad geubri keumampuan meunikah keu ureueng inong untuk 30 droe ureueng. Nyan deungoe beugét. Allah Taala geubri keumampuan lahé batén keu Rasulullah untuk meunikah 30 droe ureueng inong. Tapi nyan cit peurintah, na peubuet mandum? Hana, hana peureulée. Jeuet, tapi hana peureulée mandum. Até jeuet kon wajéb. Makna boleh nyan kon wajéb. Jeuet peubuet. Tapeuriksa ateueh meunikah Nabi satu, dua, tiga dan sebagainya. Di antara peurumoh-peurumoh Nabi, tok Aisyah nyang peurawan aneuk gadis, laén mandum janda. Meunyoe Nabi memang galak keu ureueng inong nyang cantik-cantik, nyang peurawan-peurawan, cukup jai kota Mekah bak masa nyan, hanjan geulamar, jijok jaroe teuntang Nabi. Dumnan ganteng Rasulullah. Manusia pilihan. Mamandum galak, tapi Nabi kon nyan ni, pakon jak meukawen ngon janda. Janda-janda nyan na aneuk miet ni. Lakoe geuh nyan syahid lam prang, mamandum syahid lam prang. Sayang aneuk miet tinggai teuteuh-teuh. Hana sui kuliah. Óh ban singoh geupakat awak laén nyang muprang, hana teuntée-tée. Ikeu lé ngon bét até. Maté tanyoe tinggai inong, tinggai aneuk, hana lé soe pakoe aneuk teuh, hei ka siji. Hei, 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 pat peuet boh, hei boh, tujoh boh, soe pakoe aneuk teuh. Karena nyan Nabi geumeukawen. Malah na sidroe ureueng inong nyang ureueng cantik. Dibanding-banding ureueng laén, bèk salah nyoe. Tapi dum ureueng cantik peurumoh Nabi watèe nyan, ngon awak ureueng nyan teutap cantik jih. Walaupun ureueng nyan ka lheueh alat macam-macam. Ureueng nyan pun ka lheueh alat kosmetik. Nyan bu ya. Nah, tempat bonding, oh, na. Salon na, mandi sauna na, kan? Bonding igoe na teumpat. Uroe nyoe salon peureulèe lôn bonding igoe, jeuet. Igoe jeuet tabonding. Nyang teubiet luwa peutamong dalam, atau nyang dalam kadang hana galak lé dalam, peuteubiet luwa dulu. Nyang na, na teumpat. Nah, na alat. Dum ka lagèe nyan, mantong cantik-cantik peurumoh Nabi. Dibanding awak laén bak watèe nyan, nyang meunan. Dibanding Aisyah, banding Khadijah, nyoe peurumoh nyoe kureueng cantik. Banyak anak dan miskin. Sehingga watèe Nabi keuneuk kawin hanté. Nyan deungon lé, ka tameuли bacut-bacut nyoe. "Ya Rasulullah, bèk ngon lôn." Maka teuh geupeugah nyan neudeungoe babeh, han geutem pakon buah na galak keu Nabi, neudeungoe alasan, "Ya Rasulullah, bèk ngon lôn." Pakon? Hana wajar, ya Rasulullah. Tidak seimbang, tidak sepadan, tidak cocok. Nyoe keuh na neumé lawét nyoe hana goel. Nyoe kon bahasa tanyoe, bahasa antara langét bumoe. Tidak goel. Nyoe keuh na awak Meulayu nanggroe lom hana suitable. Suitable nyan hana cocok arti jih. Hana cocok. Droeneuh geunggeue lé goe. Nyang dukheun suitable nyan payah meurunoe lé meunan lé. Ureueng syiek meutuah ayah yang berbahagia. Ha, Nabi keu nyan teumaklum kureueng lagak, ya Allah, ngieng lôn ka krot, lôn gasien, lôn na ramé aneuk miet. Cit kon nyan tujuan Nabi, aneuk manyak nyang na bak nyan. Watèe tertentu, maghrib, isya, kapan, beungoh uroe dan sebagainya. Watèe kuliah, beuna ayah, nyan sagai peureulèe Nabi. Mulia that tujuan. Jadi, aneuk-aneuk lôn nyang muda-muda, gata nyang na handphone pakai memori nyang canggih, nyan jeuet tajaweueb ata-ata gob nyang ureueng-ureueng di luwa geutanyoe nyang seurang Nabi Muhammad, tabela dong buah. Nyan geukeunan tapakai bèk tajak bleuet cit di malam nyoe. Jadi, ureueng syiek meutuah ayah nyang mulia. Nyang meunan Nabi geutanyoe teungku. Ha? Makanya, meunyoe ka reuloh keu peungertian meunan nyoe ka reuloh geutanyoe. Salah tapeugah keu Nabi, salah geutanyoe. Nyoe ka geubri teungku meutuah pelajaran nyoe. Insya Allah nyoe meukalon bak geutanyoe kon meuri teungku. Meuri rab hana deh. Meunurot lôn. Na, bak geutanyoe meuri rab hana. Ya kan? Peue sabab? Droeneuh nyoe mantong rajin jak beuet. Ureueng-ureueng gampông droeneuh nyoe, ureueng-ureueng Unsyiek geutanyoe mantong rajin seumayang tahajud malam. Hana tateupeue tanyoe. Rumoh gob kiban keujadian, kadang malam geuklik lewat seumayang tahajud, geuklik geurhot ie mata bak Allah meulakée. Ya Allah, neupeugadôh peunyakét di gampông kamoe. Hana turi lé droeneuh. Meungiloe hana lôn turi. Karena pakon droeneuh hana teupeue buet lôn watée malam teungoh malam. Dan lôn hana teupeue buet droeneuh teungoh malam. Tapi lôn berprasangka baik bahwa na di antara droeneuh teungoh malam nyang neuklik, neumeulakée bak Allah Taala, teumasok ureueng-ureueng tanyoe geupeujiôh bala lé Allah. Berterima kasihlah geutanyoe-geutanyoe nyang beu-o beudôh, teumasok suboh beu-o beudôh. Berterima kasih keu ureueng nyang tem beudôh teungoh malam. Geutanyoe meugroe-groe teungoh, hai teubeudôh kana teulat taéh. Taéh poh 4 lewat 15, suboh poh 5 lewat 15, pajan éh teubeudôh. Kon tinggai tapeudeh-udeh meusén kan? Paih bang, paih, pulas, lelap, nyenyak mangat that. Hana tadeungoe. Dah, hana tadeungoe. Bila ureueng bang nak, mudah mah hana tadeungoe. Suboh na ureueng bang weueh teumi. Dan nyan kon watée dakwah-dakwah malam tadi tuntun di kaul ikot. Pernah saboh meugi tuntun ureueng bang suboh weueh teuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lôn pikir lôn, ya Allah. Kai wéh oleh ini Islam, ya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Siteungoh keumoe. Nyata lôn deungoe nyang bukai. Kok weueh teuh. Hana kader. Musabakah uroe seupôt. Trok bak musabakah azan na. Lé cok hadiah, ya. Hana haba lé seupôt. Aneuk muda ramé hai beudôh. Ureueng tuha beudôh. Lé geubang keu ureueng hana ramé trok. Jika beugée, deungon geuimum put takamat, geudeh teungku, put takamat dua teuh. Nyang dua sagai, plen miet kamat meunan teuh. Mangiban jih teungku, preh, na trok ureueng dua droe teuh. Preh ngon hék, ipat na dua droe, angkeu bèk lé ka kamat. Ipat na hék droe teuh, bèk lé ka kamat. Preh ngon hék hana, ho na trok-trok. Rupanya leubeh sih, dia tu hék tok. Dia tu hék tok. Ma ék geuh nanggroe, mam pajan gabuk tanyoe. Gabuk tanyoe watée keuting ôn ceupli lam blang. Hana geuyue tomat meuulat, óh lheueh meuulat hana yum lom. 1200 yum tomat, baru gabuk. Padi pajoh lé hama. Baru tanyoe, "Ya Allah." Geutôi mereka, "Keupeue keuh? Keupeue keuh?" Ka geuhôi Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keuh nyoe mi ayah berbahagia, rapatkan barisan dalam ibadah, meudoa sabe-sabe, meuka kayém dan ibadat, meudoa sabe-sabe, beuramé-ramé, lam kawan ramé-ramé na ureueng teurimong doa lé Allah, nyang jeuet peureulée ramé. Lam kawan ramé na ureueng nyang teurimong doa lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka jeuet peureulée beuramé-ramé. Neukalon pakon seumayang jeunazah beuramé-ramé, jamaah beuramé-ramé. Karena lam kawan ureueng ramé na ureueng nyang teurimong doa lé Allah. Meunyoe sidroe meukleh laju nang itu. Ya, meunan cit. Buka. Bèk that peupanyang keunan. Nyang keudua nyang peureulée teujaga. Bunoe nyang phôn jaga peue? Jaga agama. Ah, aneuk nyang phôn jaga? Neuk es krim. Peue jaga mi? Jaga agama. Nyang keudua peureulée tajaga, hadirin berbahagia, jaga malée. Beuna malée, tapi hana malée lé geutanyoe. Malée tinggai seumayang, malée peubuet maksiet, malée teuhah aurat. Malée bak buet nyang kon-kon, malée, beuna malée, beumeupat peuduek malée. Bèk salah peuduek malée, ladôm malée, ngon malée that nyoe ureueng malée that teungku. Hase nyan, peue teuma? Han jeuet jak lam kawan ramé nyang seumayang, malée that hana pat peuduek. Na ureueng ladôm nyang peue hana leumah-leumah balée ngon aneuk beuet. Malée ku peugah, na meulintée na. Na meulintèe na jak beuet, han jak beuet malèe. Banda eu malam singoh. Meusapat, teungku, meukeue-keue duek meulintèe bak baju khauri. Nyan na malèe. Droeneuh meutuah nyang teuhoreumat, beumalèe neuh bilai rumoh ikeue meulintèe teuhah aurat. Walaupun teuhah aurat nyan droeneuh mantong sopan, oh, hana neutôp. Nyan meunan ulèe hana neutôp, beumalèe. Beumalèe neuh hai meulintèe meutuah, gata walaupun le that pèng meulikèk-likèk lam rumoh ikeue tuan ngon yue puntông adoe. Beumalèe, beuna adab, beuna adat, beumeuistiadat. Beumalèe droeneuh nyoe, ureueng inong meutuah, jak meuadé u likot moh, jak adé ija u neurah, neupakèk bajèe daster, beumalèe. Malèe keu soe? Malèe keu Allah Subhanahu wa Taala. Mailôn ka tuha teungku, kulét-kulét buka krot, beumandum krot jih. Oh tuha, sabe-sabe tuha nyoe. Bukan lé ureueng tuha laén. Di kamoe agam ka tuha-tuha meunan cit. Bèk neukira droeneuh nyoe ka tuha, na peue tajak u blang jih lagèe-lagèe nyang ilôn puntông na. Boh pha PBO tu tinggai bèe aneuk, bèe aneuk inong jroh. Tajak jua neupeuet dosa. Asai kamoe agam pih na nyang meunan. Cok ija, ija na, han pakèk. Ija keunoe brôk. Ha. Hana pakèk. Keunoe brôk ija. Ija teungoh lôn umpan teupông. Jameun nyan populer umpan teupông nyan. Ada tuléh nyan sinoe. Geudoe geucok geuilue. Ituléh sinan neto 250 kilogram. Peue arti neto? Berat bersih. Di awak cumcok pih neto nyan lakée tu. Mak nyoe. Nyan bèk meuulang-ulang lé ata nyan. Beumalèe, walaupun ka tuha beumalèe. Nyan, beuna malèe. Malèe bahagian daripada iman, tapi beumeupat peuduek. Hubbul watani minal iman, al-haya'u minal iman. Hubbul watani minal iman, al-haya'u minal iman. Beumeupat malèe. Nabi geutanyoe na malèe, brat that malèe. Pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meutuah tinggai seumayang sunat. Tinggai seumayang sunat. Malèe keu Allah. Supaya bèk lé malèe sabe-sabe, geukada seumayang sunat. Nyoe contoh udép dalam ibadat. Tinggai seumayang sunat Rasulullah, geukada bèk malèe ngon Allah Taala meutuah. Kon seumayang wajéb, meuseumayang sunat geukada, peue lom seumayang wajéb. Ngon Allah beumalèe. Meunyoe ka item malèe ngon Allah Taala, insya Allah manusia itu akan berhati-hati sesama manusia. Jadi malèe nyoe meutuah, sampai-sampai singoh kanjai di akhirat apabila hana tajaga lam dunia akan malèe di akhirat. Ka dua boh mi. Sabab na laén keuneuk peugah. Nyang keulhèe. Nyang keulhèe jaga akai. Peue jaga? Jaga akai. Pane akai? Ada geubri lé Allah. Keu soe geubri akai? Keu manusia. Keu malaikat na geubri akai, akai tok geubri, hana geubri laén, nafsu. Keu binatang geubri nafsu, hana geubri akai. Keu manusia geubri akai, geubri nafsu. Sempurnalah kejadian manusia. Nyang gèt geutanyoe. Tetapi meunyoe tanyoe taat kepada Allah, mampu mengendalikan nafsu dengan baik, sehingga menjadi pada gilirannya menjadi nafsu ya, nafsu yang mutmainnah, ngon malaikat geuhon geutanyoe mulia ngon malaikat. Pakon? Di malaikat hana sempurna lagèe geutanyoe. Na akai mantong hana nafsu. Makan, minum, sapeue-sapeue tai tanyoe dumpeue na. Maka leubeh geutanyoe manusia. Tapi beutaat. Mangat jih tacok leubeh nyan. Jaga akai bèk rusak. Ngon peue rusak akai? Ngon hal-hal nyang tidak baik. Ngon judi, rusak akai. Ngon maisir, judi, rusak akai. Ngon narkoba, rusak akai. Ketika akai ka rusak, uroe dudoe geutanyong lé Allah, "Pakon rusak akai? Keupeue tarusak akai lôn, lumpoh bak gata akai geuh pakon lôn?" Nyoe tanggong jaweueb singoh ngon Allah di akhirat lagèe meubahagia. Di na aneuk-aneuk muda dum di dunia nyoe mi. Di Indonesia, bahkan di Aceh, mudah-mudahan bèk na bak gampông tanyoe. Aneuk-aneuk muda nyang ganteng-ganteng, mamèh-mamèh aneuk tanyoe, usia sekolah, usia kampus, usia mantong bak dayah, tetapi hana meubahagia ka mabök. Ka rusak saraf. Ija-ija keudroe meunan tiep uroe. Hana tujuan. Nyang keumeunong-meunong puta-puta. Meuputa-puta. Neukalon lagèe nyang keu haba dongeng lôn, neukalon. Ganteng-ganteng. Nyang peureulèe nak neuteupeue. Neuboh watèe neubuktikan keubeunaran haba lôn, neujak u lam prit. Ilôn ka pernah neujak, lôn jak ngieng. Supaya lôn peugah beubeutôi, bèk rekayasa. Bèk teuga-teuga tapeugah-peugah nyang malèe rot beurangkaho. Lôn jak ngieng. U lam prit lôn jak bak rumoh sakét jiwa, dua kalon. Oh, trok keunan nyoe, teukhém teuh. Dan lôn le teumo ngon teukhém. Lôn kalon aneuk muda nyang mamèh-mamèh ganteng-ganteng, kalon bông dua teungoh iuk. Na peunah sigoe bak saboh watèe ureueng jih nyang lôn peugah nyoe. Lôn kalon ngon adoe ngon lôn. Ikheun lé ngon lôn, Teungku Yusri peungon lôn that, hom jak. Jak rumoh sakét jiwa that, jak saweue adoe. Lôn jak nyoe. Lôn jak. Oh, trok keudeh, lôn kalon lah na pasien nyoe, teungoh ijok arang lé dokto, diyue uet bukeuti. Nyoe ka haba dongeng, na peucaya nuraka nyoe. Singoh lé keudeh teungoh ijok bak lôn lé Allah Taala, peue tapeugah malam nyan? Kata hana, lôn kalon. Ijok arang lé dokto, diyue uet, diyue sabon sampai putéh. Arang, na mantong arang. Kai seumura. Sidai lah, sidai khem. Teuma khem nyan ilôn leumo. Ya Allah, bansa lôn bak meutuah. Pakon jeuet meunoe? Nyang ka rab-rab puléh biôh. Watèe diuet, diuet, diuet laju arang. Ka rab-rab habéh ka teungoh biôh teuk. Ingat, ada ingat jih. Icok arang bak muka dokto nyoe. Dia arang pakai pajang putéh nyan sampai pungo lam putéh jih. Jih apa? Bèk neukira dongeng nyan, hana jeuet peugah lôn nyang dongeng keu ureueng. Nyoe apa? Gurèe na, bapak na, adik-adik mahasiswa na ramé, ureueng carông dum nyang deungoe ceramah. Kaya peugah ngon-ngon. Ka lôn peubuet. Ilôn leumo mi, beuneupeutée lom jih. Weueh! Kana bansa teuh, saboh agama teuh. Ya Allah. Tapi meunyo na aneuk miet nyang brat, ka brat-brat, oh, iya, abéh nyan nyang lakèe lé laén, tolong ka abéh. Keupeue peugah meunan lé dokto? Untuk ikalon. Ikalon oh na tingkat jih. Meunyoe ka teuma iuet sadar jih, sampai beungèh jih, berarti jih ka jeuet pinah glah, ka jeuet glah laén. Berarti nyoe ka jeuet peue droe. Nyan meunan. Untuk bak keunan ujian, hana patéh jih niat kalon, sigoe meunyoe kon ujian bandum peugah. Weueh mi, leumo, ban patéh leumo. Rhot ie mata, walaupun kon syara, bicara saboh agama. Nyang keujeuet adoe meutuah boh até, lôn peuingat bak gata mandum adoe meutuah, meuseu na tapakai-pakai narkoba, hentikan segera. Bèk-bèk tam-tamong, nyoe teuh lôn kawin han-han peulaku lé, nyoe teuh na aneuk miet dua boh han peulaku lé. Lôn tanyong sikrek, neujeuet jamin na umu singoh beungoh. Singoh beungoh bèk peugah peue laén. Nyoe kadang sinoe hana jeulaih, atawa ka habéh. Singoh beungoh puwoe-puwoe na jaga han lé mak miet. Sigoe ka jeuet innalillah. Bèk tunda ibadah, geupeugah lé Nabi, bèk tunda ibadah, segera lakukan. Badiru bil amali salih, segera kamu lakukan amal saleh, segera. Hana tunda-tunda. Perbaiki, maka jih lôn peugah nyoe berapresiasi dan senang that até, aneuk-aneuk lôn para pemuda meusapat bak balai nyoe. Demikian juga yakin lôn na bak dayah laén. Nyang sinoe mantong ka deuh keu malam nyoe. Ya Allah, Nabi bertahan teumpat nyoe dan aneuk-aneuk kamoe beujeuet aneuk saleh lôn. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, hana jeulaih lé meunyoe asoe nanggroe ka goyang lé. Watèe ka akhé donya, meunyoe ureueng lomba keu donya sagai. Padahai saat ka meuninggai teuh, udép-udép nyoe antara azan dan iqamah. Siapa meuninggai? Ulôn ka sakét-sakét ngon keupeue harta demi meutuah. Memang harta peureulèe, tetapi meunyoe hana taibadat keupeue? Ai, tam seudeukah-seudeukah keudroe Teungku Yusri. Meuseudeukah-seudeukah mantong seumayang hana nampak cok nyoe. Meuseudeukah jih le, terutama lagèe aneuk tayong ngon yatim. Lagèe lôn ureueng terharu meunyoe lôn meuseujid pun beuteh beuh. Ilôn nyang geuh-geuh teukeuteuka lôn peugah bak teumpat laén. Ka lheueh lôn peugah teumpat laén. Luar biasa santunan yatim meuseujid lôn kaju. Luar biasa. Ramé dan le jumlah ureueng-ureueng kaya lagèe nyan akan geutamah harta lé Allah donya akhirat. Donya akhirat. Ma akhirat peue harta geutamah? Amai lé meukeumah nyoe mata gata. Singoh geunikmati keudroe geuh ka hék donya mi. Bah beuhék di donya, di akhirat mangat bèk hék lé. Ramé ureueng meunyeusal meunyoe watèe ka hana paih lé, beutôi lôn beuh. Sering lôn peugah lam ceuramah lôn, watèe hana lé goe macam lôn sie manok, sie iték, kiban mamoh lom. Payah tablender. Ma agak-agak tapajoh mantong sakét jih. Geuheuem tu. Igoe teutalé. Nyoe, nyoe ma, nyoe ureueng peugah haba pih le hana lé igoe. Agak-agak tamamoh mupok igoe ngon igoe. Igoe talé. Tak muat dua. Taputa-puta bah, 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 kayèe tahu keunong peunyakét, keunong asam lambung, main begitu, main begitu. Mesti nyang bak ureueng ahli kesehatan. Payah pajoh bu leumie sabé, jép lagèe ie bu. Peue watèe nyan peureulèe mangat igoe teutalé? Peue watèe nyan peureulèe tameuseudeukah watèe hana lé péng? Peue watèe nyan peureulèe taibadat teuga uroe ngon malam watèe teuôt ka leumoh? Watèe tadong seumayang, tadong phôn ka hi rukuk. Dong, dong, tapi rukuk. Padahai bèk geupeugah lam keunan tameunua seumayang. Pertama adalah berdiri betul. Peue arti berdiri betul? Betul-betul berdiri. Hana meusadeue. Kecuali nyang geubenarkan untuk ureueng memang kureueng sehat. Na keuleumahan tuboh, geudong tuboh bintéh biôh. Meusadeue bacut meunan nyan jeuet. Kon nyang meunan tika geumat pih jeuet. Teuma tiep-tiep uroe jak mat keudéh. Jak mat teungoh seumayang. Tika glak ai ka kureueng tabayeue nong, ditulak terus dari kuah. Hai, pamat lé, ha. Watèe garang aneuk lôn nyang muda-muda, bapak-bapak dua dulu, watèe garang nyang seumayang buleuen. Tadong mantong paih. Allahu Akbar. Mantong jih. Tarukuk mantong bèrèh. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Hana sakét, hana sakét até. Nyoe barô toe meuseujid, watèe ka hi rukuk. Phôn ka rukuk. Allahu Akbar. Meunyan nyan kadang, di rukuk ka ukeue brat likot. Allahu Akbar. Geukheun lé Allah Taala, nanti ka lapée-lapée meunan barô trok ka saweue lom. Beureuseukon na buntu. Gadôh. Ulôn ka Jawa-Jawa di mimpa. Seumayang luhur tani asa, seumayang magrib tani suboh, hana paih lé. Ka Jawa. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar, buet deh. Beutôi buku malaikat. Buet tatuléh. Phôn mulai seumayang Fatihah kan, qul hu ju. Nah, peue watèe lagèe nyan? Watèe teuga deungoe, watèe suara mantong hebat, tuboh mantong teuga, suara azan dikumandangkan, hana buet laén keucuali nyan. Ka sép keureuja meunan geubri watèe lé Allah. Mulai beungoh uroe sampai siteungoh sa meunyoe lheueh lheueh. Han sép. Han jeuet piôh dak seumayang. Peue hebat that keureuja geutanyoe. Dari siteungoh sa geubri watèe lom sampai siteungoh peuet. Han jeuet piôh. Peue keureuja nyang ka raya that. Dari siteungoh peuet mi kali seumayang ka poh peuet. Geubri watèe lom sampai siteungoh tujoh. Peue alasan lom? Pike keudroe. Maka bunoe keunan arahan dari sambutan wakil bupati bunoe, hai nyoe-nyoe lah. Beupunoh ureueng, bahkan lé watèe uroe raya ramé keu ureueng. Peue ka hayeue? Ka peuleumah bajèe barô. Adeuh keu geulidah suboh. Ilôn rura-rura malam ni, rata suboh lôn teupap masak. Nyoe woe dakwah. Nyan pernah saboh gampông sigoe maghrib keujadian ni, di Pidie. Pat teungku, nyan na payah ada nyang butrok kra lagi. Ilôn di gampông-gampông musoh ureueng, kugal rang ni, mangat that lé meunyoe. Sampai dia, saya kamar dia, kabar dia. Ih, Pidie mudah buah kerja lah. Lalu ya dakwah maghrib ni, lôn piôh bak meunasah nyan. Karena kai kamar nyan, lôn piôh nyan lah. Hana ureueng seumayang, keucuali teungku imum sidroe, bileue sidroe, aneuk miet meutangan ijak beuet. Ijak beuet, ipiôh inan. Roh lôn tanyong, sikrék. Roh lôn tanyong. Pakon lôn tanyong? Geubang lé bileue, bileue ka tuha. Bèk teurimong meunoe, asai teubayang keu bileue, nyan cit ka hai geujak lé barô boh bileue. Nyan jameun meunan, inoe kok tari-tari ka gadang-gadang bileue. Sabab buet bileue, pike kiban uroe dudoe bileue nyan meunyoe ikhlas karena Allah Taala, dikeue Bilal bin Rabah tamong syeuruga. Nyang likot rombongan nyan bileue dulu, hana payah tanyong peue keureuja nyang boh. Nyan bileue dulu. Nyang ikhlas. Kana geubang mimba lagèe geumoe rông tanyong. Lé kali geubang ya tu seumayang. Bana awak nyoe ho bingung. Ka malèe kan? Na ramé sagai ureueng nyoe padum sagai meunasah beda. Aneuk manyak nyang jak beuet-beuet jih cukup meucam-macam. Ih, su'on ju jih. Ih, sinoe nyang meugreb-greb, hana ureueng boleh. Pajan jih nyan, mungken musém beureu'ah tu. Mungken na khauri beureu'ah ramé. Geukak-kak lé goe mungken. Maksud jih, bèk jak peugah meunan lah. Mana bèk lagèe-lagèe nyan jih. Hana ureueng. Tapi lagèe nyan, weuek péng lam meunasah, uma babah reunyeun ureueng duek. Isingat geunyong, naru ngaji pun. Nyoe kok mental geutanyoe ka meunoe ureueng. Karena bukan ureueng kan kok bak kedai kupi tu. Ipat kai bang naik bak kedai kupi ka lagèe nyan. Malam nyan ya perhatikan. Na nyang teungeut inan. Nyang gede gob, nyang gede itikaf nyang gede. Itanyong lé ureueng kat, "Abuha, nan woe?" "Po padum ka?" Hai, ka na teungoh peuet. "Awak nyoe ka abéh woe." Ka ureueng bak beudôh, kan lah, berapa? "Awak nyoe ka abéh woe." Mandum ka woe buat tinggai dua tu. Mailong pre-pre droe nyoe keudè ka kutôp tinggai pintoe teuh. Mami nyan, nyoe, mami nyan singoh ngon jak lam pun woe mai. Ukurong ni dalam ni. Nan teuho woe watèe nyang dong. Nyan keuh teungoh meuleukat nyoe keuh rukon. Hana teuho woe lé. Man salah trok rumoh ideh lé na. Nah. Ka tiep-tiep malam, 21 thon ka meukawen. Sithon tok saja ureueng inong. 20 thon sajan gob meukawen. Kon hanjeuet, maksud jih bèk meunoe. Peue hanjeuet kupi di malam? Pakon hanjeuet ureueng peugah haba pih ureueng candu kupi. Maksud lôn bèk sampai maté lam keudè gob lah. Ka julan-julan ka. Wah, wah, beuh. Wéh lé. Kupi dua kan dua gojek. Mampéng ka buah, ka tuléh. Empat ikoh. Nyang keu nyan di malam nyan, ya, berbahagia. Ureueng laloe, ureueng lalè-lalè, geutanyoe lalè. Hana jantan teuh siat ka teuma. Lalè-lalè geutanyoe lalè. Hana jantan teuh siat ka tuha putéh deungon ôk, janggot ngon misé, hantom tacom bèe tika musalla, putéh deungon ôk, janggot ngon misé. Hantom tacom bèe tika musalla. Kiban cara bahagia di akhirat? Kiban cara takeuneuk jaweueb agama di akhirat? Meunyoe nyoe hana teujaga. Akai jaga bunoe sipike nyang jroh, supaya udeb akai kiban cara teupeue istri beuna ileumèe. Warnai dia dengan pengetahuan. Mangat cara ngon akai nyan. Pane ileumèe, ya beuet. Pat ileumèe, ya meurunoe. Ya balè. Pat na gurèe ya mita, bèk malèe-malèe, hanjeuet malèe bak beuet. Ka tuha lôn Teungku Yusri, hana geubatasi. Batas Teungku ileumèe, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Sampai maté. Ya, peubeutôi seumayang. Sigoe-goe ya check up ibadat. Bèk check up kesehatan badan. Check up ibadat. Ya, bak gurèe, bak gurèe. Assalamualaikum, Teungku. Waalaikumsalam. Peue na hai? Ya, check up ibadat. Peue salah ibadat? Fatihah, hana beureh. Baca. Baca ikeue gurée, bah salah. Ikeue gurée, bah salah, mengaku beutôi. Baca aju. Ka tuha aju, umu 65 ka. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Atau gurée, ha, duek inoe. Kiban gurée, eunteuk dah beutôi. Duek. Tuan na. Ilôn nyak awak bintang. Nyoe na ni hana inoe. Na, na, na. Hana. Ya hana ada bintang. Baik kamu tu. Maju nyang keudua. Ilôn tuan na. Nyawa buleuen. Nyawa buleuen tu sakét. Ilôn bukan doa kita, kenapa? Sini baca. Allahu akbar kabiran, alhamdulillah katsiran, subhanallah bukratan wa asila, wa jahran, wa pedih, pedih, pedih. Keempat tadi. Nyang keumeunang meunyo jak dokto, meumumpa peunyakét, meungamupeue ubat, meumumpa salah, mantong beutôi. Meunyo gengsi, tabaca ayat keudua, hana geuteupat salah, tabaca beutôi. Nyan beutôi. Ladôm malée, han kujak lé beuet keunan. Bahkan, di ateueh Fatihah. Han kujak lé keh. Di ateueh nyang malée, di keu ureueng. Nah, na jeuet teupeu jih. Taraweuet dua boh limeng gob jeuet. Lakée boh limeng nyan dua boh sigoe togeun kuah asam keueung lah. Sikhan bak habéh jeuet. Boh mulia ngiring nyan hana payah lakée. Ka payah ngiring nyang iduek. Nyan hana malée, jih malée. Nyan malée hana papeuduek dan akai hana guna. Hana guna akai. Tapi bak neukheun lagée bunoe mah hana gurée nyang geupeuleucue droe. Hana geukheun. Rumoh droe ka 65. Baru kawan jak lé. Dah dunia ni jalan tamah apa? Ka tuha na utak na, na teungku sumbeung na. Meunyo na dua tu. Ulu tampal. Hana geupeurunoe kamoe teungku lagée nyan lé gurée meuh. Nyan deuh-deuh ureueng beuet. Gaji cuma nyoe ureueng beuet, mim tuah. Ada na péng, ci péng-péng tadi, mak yakin dia beuet. Hana teuh ada, di kamoe ureueng peubuet walaupun kon ureueng malém, tapi na peubuet-peubuet ureueng hantom teuh. Teulat geujak mantong hana teuh peue. Meu'ah gurée teulat, hana peue, ju. Awak nyan meujak tai. Mak malém-malém na peue. Ju. Hana teuh ada. Maka juga iya. Jadi takut juga. Oh ya, ya beuet. Beuet, beuet ka tuha. Watée muda pih kan. Capri nyan. Bena deungoe bae nyan. Neujak aju dan min. Ha, ha, gurée, gurée. Gurée meutuah sayang keu murit. Hana bangka salah gak daji neu gak bak mite. Tuan kah napa salah tu? Maka mana pun dia hana jelas. Okey, rukun tuan dah kena. Meunyo na gurée mana? Nyang payah plah bah gurée. Sang hana gurée gak peumulia-mulia tu. Nama-nama ayam berbahagia. Udah kan? Kau nan? Ilôn nyawa meudawa. Ni tapiléh nan bèk na nyang nai, bèk na nyang nai sinoe. Ilôn peusakét. Ilôn teungku tahiyat. Tahiyat peue? Awai akhé, awai akhé tampat. Sikheun. At-tahiyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakatuh dulu. Kong tampak sakét kan? Ah, piôh nyoe. Eunteuk dong udah. Eunteuk geukheun lé gurée mulai dari Fatihah. Na ureueng meunoe 30. Sidroe geupeurunoe man 30 tu acara. Nyan bukan? Oh, meunan Fatihah. Baru geumoe. Ya Allah. Rupanya meunan Fatihah, ya Allah, kutrép ka seumayang sabé-sabé kukheun siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kabeh, ya Allah. Ureueng nyang ka beutôi. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ubé raya lah, Pak. Nyan contoh. Nyang meunan ni. Pakai akai. Mangat meufungsi akai, beuna ileumèe. Ileumèe peue-peue tameunoe teungku istri, wajéb lhèe boh. Nyang wajéb ainiah. Peue ka nyan? Ileumèe tauhid keubiet-keubiet that peunteng dalam agama. Meutaturi hai akhi Allah Azza wa Jalla, hana neutông ibadah uroe malam inong agam. Meunyoe Tuhan taturi hana, beutameurunoe sifeuet 20. Itikeuet 50 syedara taturi beuna, sifeuet nyang wajéb serta mustahé. Wahé akhi meurunoe sigra. 20 wajéb, 20 mustahé. Jeuet padum? Jeuet 40. Peuet bak Nabi nyang wajéb, peuet mustahé, padum ka? Saboh jaiz. Keudeh saboh jaiz, harôh saboh. Dua boh ata nyan. Ini guna 48, belum jeuet. Ha. Itu 50. Baik, peugah lé. Allah Subhanahu wa Taala na, tapi na, na. Tapi hana. Ipeugah lé awak nyoe nyang hana taeu, hana tapatéh. Keu droe teuh ureueng leubeh parah bagian. Ikei han patéh sabab hana. Dan na, hana. Nyang tapi-tapi reuloh. Nyan cuma lé gob nyang na keupeuntengan. Diyuek-yuek teuh sampai droe-droe jeuet keu ureueng murtad. Nyang hana geutueng ibadat Allah, meutaturi gohlom. Ipeugah lé gob, Allah Subhanahu wa Taala aneuk gob atau yah gob. Nyan pih nyoe. Ipeugah lé gob lom, Allah Taala geupeujeuet malaikat lapan droe untuk meunanggong aras. Lheueh geupeugah aras, geuyue mat bak malaikat. Trok malam nyoe mantong geumat lé malaikat. Bak Allah Taala bak geuduek ateueh aras nyan, geutrak droe. Nyoe. Kon, tapi ka berkembang haba nyan. Ureueng nyang buet, ibuet bak YouTube nyan keuh nyan. Allah Taala nyan. Sabab tanyong meunoe, pane mungken Allah Taala na, tapi hana. Até hana taeu. Ipungken ngon akai mantong. Nyan keunan palom nyang na tabeuet tauhid. Nyang meutajak bak gurèe kon keu malém, sampai lôn peugah lam ceramah, lôn kon keu malém nyang beuet. Keu glah dan mantong bak desya ngon Allah. Malém pane malém meutak tuha. Nyang tak lôn, banyak malém dak pula. Hana peugah-peugah tak lôn, nyang lôn peugah nyan. Tak lôn. Teungoh mangat tabeuet taduek balai tasimak kitab. Tiep kita mau SMS. Mak ni. Tanyong nyang yo-yo keunan, kon balas SMS, langsung telepon. "Assalamualaikum, di mana?" "Pat na?" "Balai, bukan sumber." "Pane sumber tuah kau buat apa?" "Peue-peue trok tuah, bawa keunoe." Teungku lakèe ni beuh. "Peue na ureueng sakét keu teungku? Keu lembaga na." Oh, rukuk. Hai nyan kon sakét cit inong tu nyan kan. Mama tak perlu mi Honda bak meuseujid dua dia. Entah pak tak perlu. Lidah dia tu, oh no, tak buat dua rumah. Pat na ka? Bak meuseujid na beuet. Malam nyoe na geujak gurèe. Abon trok malam nyoe. Abon nyoe, abon jih. Na neujanji ngon lôn malam nyoe. Ho tajak. Kon kali janji dua teuh malam nyoe, nyang mè lôn, nyang baju bakso gajah. Tanyoe tajak di inong peue tinggai. Tajak malém dulu. Kiban ka? Macam pun aku. Ha malém ni dulu, rentak dia. Malam tu dia belum. Di telepon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pat, Bang?" "Hanya malam nyoe badai. Bayang gurèe nyoe dak ilom nampak beuet malam nyoe." "Neubeuet aju beuh, neuéh nyan tu." "Ya, dalam tabah tatu'oh kibai nyoe." Nyang geuyue-geuyue meukawen nyang sipadan. Neukalon nyoe kreueh that-that, droe leumoh, lagèe agar-agar powder mental, kon nyan inong nyoe. Ureueng seupôt idot. Sibuleuen sigoe payah peunamoe. Ikheun lé dokto droe ngon sakét droe sigoe teuk nang deuek langsong maté. Nyan keuh peugah mita ureueng inong nyang sesuai. Nyan sidroe ureueng agam nyoe peugah keu ureueng agam ilèe. Barô teuk ureueng inong aju-aju. Aneuk agam aneuk muda teuk ureueng inong nyoe kheun awak nyoe na jak eu bintang. Nyan, mental jih teuga that. Idot tanyoe teupui, peugah tanyoe keu jungoh. Nyan dosa jih, maken sayang keu inong nyang lagèe nyan. Pakon? Maken toe neuraka. Idot di lakoe. Le that ureueng inong tamong neuraka, gara-gara ureueng inong nyoe peusaket di lakoe. Nyang ileumèe nyang ka na ileumèe, insya Allah akan saba droeneuh nyoe. Meulakoe zalim that Teungku Yusri, seulama hana geupeurugoe agama, wajéb taát. Kiban na peugah mangkanya jodoh deh, tanyoe pih meunyo kon ngon nyan hanjeuet. Beuhati-hati, kupeuingat sabe nyoe, bèk jeuet keu asoe nuraka ureueng inong. Na jameun ureueng inong mita that-that. Hana meu'ah bak lakoe watèe maté mi, azeub lam kubu luar biasa. Padahai lakoe ureueng azeub. Hana seumarangan, maka beuna ileumèe. Maka di ureueng agam nyang sayang keu ureueng inong. Nyang ka sayang keu ureueng inong, bah geujak beuet. Mangat le geuteupeue, mangat leumoh beu ulèe geuh, jipeutimang akai geuh lé agama, kana ileumèe hadirin berbahagia, seulamat ureueng inong tuah geuteu'oh lé adi droe ureueng agam. Nyang keujeuet bèk meuheuet that meunoe, nyoe ilôn dak peue barangkapeue Teungku hana cocok nyoe, hana cocok nyoe, beungon sinong nyan. Peugah, hai kupike sagai Teungku dua, imoe hi khem. Meunyoe khem di kabeh lôn Teungku, langkah. Kecantikan sagai geukalon. Padahai yang penting adalah akhlak. Akhlak lé, bèk keu peue lagak that. Jadi, nyang sesuai ngon droe ka jeuet. Ban tangieng lagak jih biôh lam ngon tanyoe ka jeuet. Dan tamè-mè peudeh, tateupeue po. Iji di meunan di tanyoe, tanyoe gop soe nyan, nyan soe tanyoe deungon, nyan saboh-saboh letting awai. Nyan soe, nyan keuh Cut Bang lôn. Linto droe keuh. Nyan. Alhamdulillah, keulingan. Memang hana akhé that, tapi hana kiri that. Nyang geukheun sesuai nyang keunan. Bèk tanyoe droe teuh hana jeulaih tanyoe na agam. Mita ureueng inong beulagèe putroe parido. Andri lôn putroe parido nyoe bak ureueng tuha tanyoe putroe parido. Putroe bak ukèe jeulaih. Ukèe jaroe gèt, ukèe gaki gèt, keunoe gèt, tumèt gèt, geulinyueng paih jaroe, paih bahu, paih nyang putroe parido. Droe teuh meutamanoe jadi, pajan meurumpok. Nyang meunan, bagai pungguk merindukan bulan. Nyang hana suitable, hana gowé. Nah, maka lam agama geupunoe meunan, kecantikan peureulèe, tapi akhlak budi pekerti nomor wahé. Agama nomor sa. Ureueng agama, insya Allah, gèt akhlak. Hana agama, hana gèt akhlak, dan ada meutinggi ileumèe pih tan yub, karena al-adabu fauqal ilmi. Ha? Adab di ateueh ileumèe. Le that ileumèe, adab kan nyang kira keulidèe. Keulidèe nyang teujaoh keu trok likot bak keulidèe. Ureueng syiek bak meutuah ayah nyang berbahagia, nyan di ureueng agam, mita ureueng inong lagèe nyan. Kiban man, peuet macam mita. Agama, harta beuna biôh. Arti harta na teumpat tinggai, kon kaya hana geuseubut kaya nyan, peugah harta beuna tinggai, na teumpat tapiôh, lé teungkôi, lé taéh, na teumpat éh, nyan meunan mantong. Hana peugah beukaya nyan. Meunyoe peugah beukaya, hana teumpat mita ureueng, di tanyoe droe teuh gasien, kiban cara tamita inong beukaya. Weh, jameun nyoe. Jameun Khadijah geutem kawén ngon Nabi, padahai Nabi gasien, droe kaya, pakon tem? Karena nyang peunteng lé Khadijah adalah nyang hana bak pemuda laén, na bak Nabi Muhammad. Nyang hana bak gobnyan, na bak Nabi Muhammad. Memang harta hana bak Nabi, tapi di ateueh harta, yakni mutiara hikmah ada pada Rasulullah, maka Khadijah geutem meukawen ngon Rasulullah. Kon Nabi nyang lakèe Khadijah, Khadijah lakèe Nabi, bèk salah lé. Tapi dudoe geujak lamar lé Abu Thalib. Meunyoe nyang phôn that droe, utusan daripada Khadijah, jak tanyong Nabi Muhammad, geutem meukawen ngon gobnyan. Oh, meunyoe meunan jeuet tanyong Teungku Yusri, ureueng inong tanyong ureueng agam, jeuet. Meutanyoe hana teujeuet bri sagai. Maksudnya na droe inong galak that keu pemuda nyan. Pakon galak? Karena jih ureueng taat, akai gèt, hana teulibat ganja, narkoba hana teulibat, mujudi-mujudi lé hana teulibat. Memang jih sederhana, ekonomi pas-pasan. Simpatik si inong nyan. Itanyong teuk. Tapi payah jaga jarak lah. Jadi. Peue nan, Dek? Oh, lôn keuneuk teumanyong mata deh. Tanyong aju. Siaga mimpi mata deh. Lôn tem kawén ngon lôn. Karena nyang phôn-phôn idéh nyan kon tahe cit. Cukée-cukée geulinyueng punya bukan. Mata-mata irahô, peue teungoh dicuci droe. Nya ko. Dipike lumpoe. Peue tanyong dek, tem kawén ngon lôn. Mangkok ka tanyong. Preh-preh lôn tanyong, nan tanyong lôn. Nyan agama hana desya. Syah, bèk neupike bak payok lôn jeuet. Man, hana teujeuet, nyan salah masalah. Kawan saya yakin masa, nyang jeuet hana teujeuet, nyang han jeuet teujeuet. Bukan, nyang han jeuet teujeuet peue? Nyang han jeuet bak agama tapi teujeuet lihai, mahé nyang teulom. Taduek likot aneuk agam, murim bak lapor ka. Meutameunikah gohlom, jangankan nikah tunangan pih gohlom. Nyan tagiet. Lôn tanyong, jeuet? Pakon jeuet? Nyoe peutanda ka balek ureueng dua. Nyang jeuet, han jeuet. Nyang han jeuet, itu jeuet. Maka Khadijah memberanikan diri, geukirém utusan nyang tanyong Nabi Muhammad. Jeuet tanyong. Itu na agam noe, lôn dek ka hana tanyong, mampu jeuet, hana jeuet tanyong. Nyang jeuet, jeuet tanyong. Rupanya aneuk agam noe hana mental. Pakon han jeuet, merasa tidak cocok, merasa tidak layak karena singoh nyoe leubeh lagak dan singoh nyoe na harta benda, jeuet keu bulan gasien. Han jeuet tanyong. Mungken meupikiran meunan watèe nyan Khadijah deungon bagai geujak tanyong Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena ganteng that. Tapi faktor utama bukan kegantengan, kejujuran. Karena meunyo kon ka populer nan masa nyan. Mandum ureueng kheun, "Muhammad Al-Amin, piôh nyoe." Ah, lewat keu rumoh. Belum tanyong baru Amin. Meuseu na lewat sidroe aneuk muda nyang gèt that akai, akhlak gèt, sopan santun dan sebagainya, agama taat, lewat keu rumoh droeneuh mi, teungoh gampông roh, roh dia tamong pun. Cit roh dia tamong. Kata jak aneuk agam, tapi oh hai, gèt mak. Lôn tuan jak bloe kueh keu mamak lôn kureueng sehat. Kiban galak. Nyan keuh meunan di Arab jameun. Muhammad Al-Amin piôh hai. Rata-rata ureueng piôh mi. Pakon? Lam udép geuh sineuk kurma gob mantong ada. Tanyoe jameun nyoe aneh-aneh tadeungoe, na ureueng cue rot. Rot itu. Rot itu. Ka na lé ureueng lapor, "Peue ka na dang-dang?" Nyan galak na rot lam. Hah? Rot itu. Maka aneh bèk deh. Meunyo rumoh gob model seulap, sie laweuek biasa. Nyan galak. Nabi masa udép hana pernah merepotkan Abu Thalib. Hana meusidroe trok ureueng teungku, hana meusidroe trok ureueng bak Abu Thalib, "Abu Thalib, na lôn, hai, nyan aneuk keumuen gata Muhammad nyang tinggai bak rumoh gata. Peue? Han jeuet pakai. Pakon? Kaméng lôn dua boh gata. Jih cok, na saksi." Hana pernah. Watèe mantong udép Abdul Muthalib Abu Syik Nabi, hantom pernah trok ureueng nyang lapor teuntang keunakalan remaja nyang geulakukan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi mantong banyak watèe nyan. Pindah asuhan kepada Abu Thalib, tidak juga terjadi demikian. Nyan ureueng mandum jiteupeue teungku. Khadijah geuteupeue nyoe ka meugah na peumuda droe di kota Mekah nyang luar biasa akhlaknya mulia, harta na bak gobnyan mi. Maka dudoe jadeh Nabi meukawen ngon Siti Khadijah, tapi Nabi geubayeue jeulamèe, bèk kira free. Pane péng geubayeue jeulamèe, ata geukeureuja, bak soe keureuja, bak Khadijah. Geukeureuja bak Khadijah, upah keureuja geukeubah, geukeubah, geukeubah lé Abu Thalib. Dudoe lé Abu Thalib geupakèk beulanja nyan keu mas kawin untuk Khadijah, supaya terhormat, supaya dia tetap berwibawa. Nyang keujeuet keu bang, lakèe meu'ah. Aneuk-aneuk lôn nyang muda-muda, jeulamèe han jeuet mutang. Han jeuet mutang kiban, gadôh wibawa teuh. Gadôh wibawa. Han glah langkah rumoh. Ban na salah buet ureueng inong lé kan, ban takeuneuk peuduek paleuet. Inoe hai kawa poh 11 malam, meugalapor bak lôn that. Ikheun lé ureueng inong, "Peue na kaca-kaca?" "Ha, po." "Kon tahu lé, peue keuh jih po?" "Po ju." Beutingat lé, beuh, limong manyang teuk lam bulan. Meunasah bak miet woe ôk, nyan deupeue nyoe. Leubuet dia mun tapé-pé droe tu. Dia kecantingan. Nyan kelemahan tanyoe. Gadôh maruah maksud lôn, nyang kon masalah jeuet mutang, gadôh maruah. Ya kan? Ha. Ikheun lé nyan nyan. Bèk le that ba, bèk le that ba. Nyan miet peuet ka. Ya, mé 20, 10 baru jok. 10 treuk. Asai ka turun biôk, 10 treuk. Nyang jeuet meunoe mi kan, nyoe ka peuingat biôk lah. Nyoe beda that, bah, kayak nyoe kok mulai tu. Aneuk inong bèk meuhai that lakèe jeulamé. Saban aneuk inong nyoe tapeukawen jih rencana, kon rencana takeubah. Tapeukawen, ha? Saban na ureueng kheun jameun meunoe keujadian geupeutrok lé Allah Taala. Aneuk lôn. Na ureueng kheun, meunyoe hana sakian, bah beutinggai, bit-bit tinggai ban beutinggai. Nyan ma embong that. Meukiban jih kheun Teungku Idris, meunoe lah. Tajak keu langkée rumoh. Hai ibu, nyoe amanah dari blah rot deh. Geupeutrok su keunoe geujak tanyong jeulamé aneuk miet. Na musyawarah ka, hai ka lheueh beuklam, mam padum. Ka lheueh kutanyong bak ayah, ma, hana teuh jaweueb, geupulang bak lôn. Mam droe-droe, ilôn bidang ka. Ma ka lheueh pakat-pakat dua, ma. Liyueb pike bak ayah linto mantong. Ubé ék geumé, ubé geutem mé. Nyan bahasa nyang gèt. Ubé ék geumé, ubé geutem mé. Keupeue ék geumé, ma geutem mé? Ka meunan? Hai kaya jai dah hana geutem mé. Saboh teuk na cit masalah. Keupeue geutem mé hana geuteupeue mé? Geukheun na. Dak meunan péng na, meunyoe nyan aneuk, nyan keuluwarga. Cit 70 manyam laju tamé. Peugah-peugah lom. Keu ureueng nyang mampat tacok, hana, dak meunan. Nyan geutem mé, dak hana geuteupeue mé. Bèk neupike phon nyan, oh, keumah Teungku Idris nyang meunan daya peugah, daya peugah. Mimé teuh lé manyam teungoh na tengok. Lé manyam teungoh nyang mé, neupike peue aneuk droe teuh HP. Hai mé meunan ni, daleh cit keu calon inong ni. Meunan keu meunan justru meutamah le mé. Ban deungoe lé calon linto barô peugah bak ayah. Nyan bèk seumarangan ya, teungoh kai peugah meunan bèk niat mé lé manyam deungoe, malèe ku ilôn. Daleh cit teuh na péng, kiban cit nyan. Oh, nyang lazem, ayah pike ju ngon mak. Buka jeuet, teungoh dari teulangke tu, ngon gisa geude tu. Peue tapeugah teuma? Tapeugah laju jeulamé nyan, 28. 28 peue? 28 manyam. Bèk neumayang, meupeue kumayang? Nyan calon meulintèe aku. Nyan calon inong aneuk lôn. Singoh udeb-udeb dua hai. Daleh cit na. Bunoe tayong han tajeuet peugah tu nan, takeuneuk peugah 17 hai teubiet cit su teuh. Tapi ban gara-gara tapeugah, bèk geutem mé, bèk geutem mé. 28 nyan. Seunang até. Nyang lapan nyan ka seunang até. Nyoe ladôm jibahasa, meunyoe hana 50 manyam, pike piôh-piôh. Bah tinggai. Lhèe goe sapoe meugeue lam rumoh nyan, mèk keu meunan, aduen keu meunan, kak keu meunan, yah keu meunan, mak keu meunan, ka jadi tinggai. Ka kabulkan doa lé Allah. Ndak boleh sombong. Bèk sombong meunan. Aneuk inong meunan cit lôn pingat nyoe, gata mantong manyak-manyak. Hai, ladôm aneuk miet nyoe, walaupun jih manyak, tapi tuboh manyak, ladôm akai kasih, kan? Kan? Ladôm. Bèk sagai sombong, meuhan tatem ngon aneuk agam nyan hak gata. Sidroe pemuda berhak mencintai seorang wanita. Wanita pun punya hak menolak cinta lelaki. Nyoe hana sesuai, jeuet tulak, tapi bahasa nyang peureulèe peurunoe, lôn pingat bahasa beugöt. Cukôp jai ureueng nyang lemah Khadijah, dum geutulak, hana sakét até meusaboh. Hai teujeuet sakét até droe, karena bahasa geuh. Kan cukôp ithée Abu Jahal paléh that lah Abu Jahal, walaupun dewan tong dagu. Na tong rumpok awak nyang ngon Abu Jahal, hana kan? Cukôp paléh, meutre paléh. Ubena paléh, meunyoe tapeugah perlombaan paléh, langsung meunang Abu Jahal. Meuseu na perlombaan paléh, jih mesa jih. Hadiah-hadiah, pelakon juara umum jih cok. Mungkin juara dua Abu Lahab. Tapi beuneupeuteh, watèe teubiet i rumoh Khadijah ka na hana teurimong, meupintoe hana jipak, nyoe meu'ah. Ngon kèe hana teurimong, gak itu hana. Padahai cukôp paléh jih. Peue sabab? Karena kesantunan Khadijah yang luar biasa. Saban rata ureueng di alamat po nyoe tulak, po jih tulak, po jih tulak, po jih tulak. Lheueh meukawen dua goe Khadijah, lheueh gohlom meukawen ngon Nabi Muhammad, dua goe meukawen Khadijah. Igalak lé ureueng tu. Karena ureueng lagak, kan? Göt akai, le péng, murah, berwibawa, Keuturonan gét, ithée bak saboh kuta Meukah. Meusapat nyang gét-gét keunan rumoh nyang blue. Geutanyoe ureuëng lagak, brôk akai, kriet, jeuheut. Kon jih nyang brôk-brôk keu geutanyoe saja lah. Tukang peupaké gob, na jih na, meucam. Sina ureuëng sôk bajée nyang mira lewat geutanyoe. Utang ureuëng nyoe. Kok meucam. Beutôi nyan. Jadi, bungka habéh trok dum-dum, Uqbah bin Abu Mu'aith, ithée teuko, han lewat. Ramé ureuëng trok. Abu Sufyan, han lewat. Watée ramé aneuk muda neumé lamar hana lewat, geukheun lé ureuëng, "Abu Jahal, kamoe ka lheueh jak-jak, man. Meusidroe hai teurimong ka jak. Urusan gata lah." "Oh, yo Abu Jahal, nyang lakée hai tem pada cek kolom." Hayan meusti cek. Garang that Abu Jahal. Jahat jih. Meurumpok ngon aneuk inong nyang peunoh tata krama, karakternya bagus, sopan santun, talo jahat teungku beuh, talo pun beutôi. Talo jahat. Ruméh pulo abang geuhadapi. Ah, piôh Abu Jahal, peue na jeuet tabantu peue peureulée. Hana geukheun, nyang peue na reuncana jak keunoe, na reuncana jak cok ata akhé, hana tayang meunan keu gob. Karena meunan tayang, Abu Jahal meudukui mia tu, teuti teuga teubiet lah. Hai, ya, awak nyoe jih nyang ka trok-trok keunoe. Hai, nyang mungken. Hai, awak nyoe jih lah nyang mungken. Nah, lôn pih reuncana dak jeuet. Hai, lagée awak nyoe jih dak jeuet. Lôn tuan, hai, dak jeuet, beujeuet ka soe rumoh nyoe dak jeuet. Inti jih meunan lah keuneuk alamat. Ika tijah na tuwoe lakée terima kasih. Terima kasih Abu Jahal bahwa droeneuh nyoe na lam pikeran keu ulôn. Tapi sebagaimana jawaban lôn sebelum-sebelumnya, lôn tuan lheueh dua goe meukawen nyoe ka lôn piôh hék dari sehat. Jadi na aneuk yatim nyoe tinggai lhée boh, lôn peutimang nyan amanah almarhum, dan na dagangan biôk nyan amanah ayah, geuyue peutimang ata nyan, geuyue atô ata nyan. Jadi, ya, meunan lah. Lôn tuan lakée meuah. Man jadi nyan hana jeuet tatinjau keumbali, geukheun lé Abu Jahal. Oh, hai ka lheueh tatinjau-tinjau, memang meunan. Ya. Ka jeuet nyang meunan, tuan lakée di, enggak. Até sagai pala. Jaroe han meugerak. Ambil ka jikheun nyan keu gob bèk, keu kèe bèk, bèk. Hana tanyong bak Abu Jahal, bak geutanyoe na. Hana peue, bah, bah. Nyang keu gob bèk, keu kèe bèk. Cit hana tutoe nyan. Sabab beungèh that até ngon inong nyan, sabab lagak that-that inong nyan. Seubeunarnya kon lagak that-that. Hana teusoe bandé. Cit nyan tau yue. Lagèe ureueng peugah, peugah nyoe, "Cukôp mangat kuah pliek, kuah laén mantong pajoh. Seulama laén sabé-sabé kuah pliek beu meupeugah lagèe ma." Tapi meunyoe ureueng lé pajoh kuah, beutôi peugah, "Mangat asam keu." Beutôi. Lagèe ureueng peugah, ureueng teuh meunoe padahai. Soe mangat? Sie manok ngon sie tikôh. Nyang sie teuh nyang, nyang meunan teuh kiban lé. Soe mangat sie manok ngon sie tikôh. Kiban lé. Hanya tajaweueb jih mangat sie manok. Maka berarti ka lheueh pajoh sie tikôh. Dah nan pajoh, ka hana tu'oh bandé. Nyan ya jeubak geutanyoe, soe mangat sie manok ngon sie tikôh. Hai sie manok meunoe mangat jih, meunyoe sie tikôh, nyan ureueng tanyong nyang leubeh muphom. Bèk nyan tanyong belom. Maka ya jeubak geutanyoe. Meunan sigohlom tangieng aneuk inong nyang cantik that. Cit jih saja tangieng hana taeu laén. Lam jurông nyan hana tawéh-wéh lé. Ngon soe tabandeng ngon ureueng tuha, dia boh limé. Pane mungken. Tapi ban tajak gampông jih, tajak gampông jih, tajak gampông jih, ka lheueh peue takalon. Jauh berjalan banyak dilihat. Dan nyang biet-biet han item aneuk gob, han jeuet beungèh dan han jeuet lecehkan aneuk gob. Ata ladôm aneuk agam nyang hana mental meunoe nyoe. Ubak ka han item nyoe, ka hana lagak lé aneuk gob. Nyan inong, pike ka aye dak gob, ka meuhana aye, pike jak aye. Nyan bukan? Meunyoe hana ié keupeue lamar jih? Sabab han item. Oh, ka han item, ka hana ié lé aneuk gob. Nyan aneuk agam akai brok. Tapi malah meunoe tapeugah. Maka jih aneuk inong meunoe aneuk lôn hati-hati. Dek, dek, pakat lé gob. Dek, ilôn na reuncana lôn keuneuk jak ureueng tuha rumoh droe keudeh, tapi lôn tanyong bak droe keuh ilèe lah, meunyoe droe ka han katém hana jadi kuyue jak, sagai bèk malèe keuneuk, meunyoe memang han katém hana peue dek, bèk peugah-peugah bak gob, ka keudua sagai na teupeue. Tanyoe saboh gampông beujeuet keu syedara meutuah. Cukup meuadat nyan. Itu aneuk inong, hana peue-peue abang, insya Allah. Ah, neuyue jak aju. Nyang ka item berarti. Meunyoe han item, meunoe bang kan. Ilôn ka lheueh peugah-peugah lé ma, memang han geubi meukawen ilèe, ayah pih meunan, bang pih meunan. Hom jak dek, meu'en beuet. Oh, jih hana peue dek, mudah-mudahan gata beujeuet keu aneuk nyang menuruti keinginan orang tua, tanggap cara meuteudua teuh. Nyan bèk beungèh keu aneuk gob, ya biasalah. Bèk dek, nyan inong pih hana peugah buet, nyan padahai nyang ka buet jih. Nyan, melecehkan orang lain tidak boleh. Jadi, hana sombong-sombong. Khadijah hana sombong. Makanya hana berbahagia, seolah-olah. Nyan, nyan tom tapeugah beutôi. Seolah-olah na geutham lé Allah. Hai Khadijah, kaseb nyan peurumoh lakoe dua boh. Hana jeuet lé. Karena sebentar lagi akan datang seorang pemuda yang akan melamar kamu, yang akan dapat membahagiakan hidupmu dunia wal akhirat. Bukti jih peue? Ubena trok nyang habéh, nyang hayeue-hayeue, meusidroe han geutem, lagèe nyan na geukalon Nabi Muhammad, ngon Nabi Muhammad teupaut hati. Nyang meunan cok hikmah. Pakon han geukalon lé, nyan geupreh. Meunyoe meunan di Khadijah keu Nabi lakoe keu lhèe, di Nabi keu Khadijah inong peurumoh peurtama. Na geumeukawen laén Nabi? Hana. Yoh mantong udép Khadijah hana meukawen laén. Pajan meutamah? Watèe Khadijah ka neuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng sibak tuah nyang berbahagia, Khadijah uroe dudoe geubangkét, ubena keuluwarga-keuluwarga Nabi singoh, walaupun Khadijah ngon Nabi hana meusapat kuburan. Dan jauh mi. Di Ma'la, Khadijah, Nabi di Madinah, Aisyah juga di Madinah. Ureueng Madinah nyang di Madinah singoh awai geubangkét, kemudian di Ma'la kemudiannya. Namun insya Allah lam syeuruga Nabi ngon keuluwarga geupeusapat lé Allah Subhanahu wa Taala. Tameudoa tanyoe beumeuteumé ngieng Nabi lam syeuruga. Arti beumeuteumé ngieng beujeuet keu asoe syeuruga. Ureueng syik nyang berbahagia, jaga agama, mangat meuteumé tamong lam syeuruga. Jaga malèe, peuduek bak peue nyang gèt, jaga akai, beusesuai dengan tuntutan Allah. Nyang keulhèe, nyang terakhir, jaga amal saleh. Tajaga amal saleh. Amal saleh, droeneuh na amal saleh, lôn na amal saleh. Mandum nyang hadir keunoe malam nyoe, chik beudôh tuha muda, pernah berbuat amal saleh. Jaga bèk-bèk. Bèk sagai sampai lagèe ureueng na geukeubah leumo glé mi, geukeubah leumo u glé, leumo inong saboh, leumo agam saboh. 7 thôn keumudian geukalon geupike geuh nyan, meunyoe 7 thôn ka na aneuk tujoh boh, karena leumo inong ngon leumo agam geukeubah. Anggapan geuh nyan lagèe nyan, tapi tahu-tahu watèe trok u glé, nyang na geukalon adalah tuleueng ka meusiseue lom tuleueng leumo nyang keubah nyan. Rupanya geukeubah kon lam weue, hana geujaga. Maka cok lé binatang buas. Demikian amal. Jaga amal, bèk rusak amal. Bèk na hal-hal nyang tapeubuet nyang bisa merusakkan amal geutanyoe, hadirin yang berbahagia. Nyan tajaga mangat seulamat, insya Allah akan menuju tanyoe kepada nanggroe nyang jroh, yakni nanggroe akhirat nyang kemudian geubri lé Allah tanyoe jeuet keu asoe syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian hadirin yang berbahagia, peue teuk laén, nyang baru dewa. Dua ingat, dua beutuwoe. Peue macam dua taingat? Nyang peureulèe ingat dua macam. Nyang pertama adalah wajéb neuingat-ingat peureunah droeneuh neuzalimi gob. Peureunah neupeusakét até gob, wajéb ingat-ingat lam udép. Keupeue wajéb taingat? Deungon taingat tanyoe peureunah tazalimi gob, maka tanyoe akan bertobat dan minta maaf. Peureunah tapeubuet salah, wajéb ingat-ingat. Keu desya teuh nyan desya teuh, wajéb ingat. Sabab manakala ureueng ka tuwoe keu desya, hana lé ingat, nyan alamat ceulaka geupeugah lé Nabi. Toh teuma alamat ceulaka, peuet boh teuk lom. Alamatus syaqawah arba'atun, tanda-tanda ceulaka peuet macam. Pertama, nisyanudz dzunubil madiyah wa hiya indallah mahfuzah. Yang pertama sekali adalah tuwoe keu desya nyang ka u likot, padahal dosa nyan di sisi Allah dicatat dan dipelihara dengan baik. Ya, makanya wajéb ingat keu dosa nyang ka tapeubuet, mangat tataubat. Meunyoe dosa nyan manusia, supaya talakée meu'ah. Pernah tazalimi gob, tasakét até gob, wajéb ingat. Nyan nyang pertama. Nyang kedua nyang wajéb taingat. Wajéb taingat bahwa geutanyoe pernah jitulông lé gob. Wajéb ingat. Pernah jitulông lé gob, wajéb ingat. Pernah tasakét até gob, wajéb ingat. Dua macam nyang wajéb meutuwoe, han jeuet ingat. Peue-peue? Nyang pertama sekali nyang han jeuet ingat, tanyoe pernah tatulông gob, han jeuet ingat. Pakon meunan? Karena meunyoe pernah tatulông gob taingat-ingat, watée hana jibalah keu geutanyoe, beungéh teuh, 'oh ban ka beungéh gadôh pahala. Nyan bukon? Ha, jadi ban ka hana jitulông tanyoe kan? Jika lé tatulông awai, ban ka hana jitulông tanyoe, takheun teuh. Kok sombong kakak? Na teuingat keu watée meuseue-seue. Nyan lagée takheun meuseue-seue nyan, ubena pahala meuseue-seue habéh. Ulôn phon keu meuseudeukah, watée ka hana jibalah lagée takheun lé seudeukah. Phon meuseudeukah, apa na seudeukah lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala hana tuwoe. Ban saboh saát lheueh peue lakée pinjam hana jibi, ka geukheun hana teuingat ureuëng nyang geubi keu kah. Rupanya nyang geuingat-ingat, maka gadôh pahala. Nyoe keuh nyoe meutuah nyang berbagai hana tajaga. Nyang keujeuet peureulée ileumé tasawuf hana peugah bunoe, ya kan? Ileumé tauhid, mangat taturi Allah, ha? Bék salah taibadat, bék salah itikeuet, ileumé fikah supaya ibadah beutôi, bék salah dalam ibadah, ileumé tasawuf supaya mangat seulamat ibadah. Nyang meunan. Jadi, nyang wajéb taingat, pernah tazalimi gob, pernah tasakét até gob. Eh, teuingat lé? Peue lé? Eh, teuingat na. Peue lé ka lôn peugah dum nyan? Nyang han jeuet taingat, pernah tatulông, pernah tulông gob, pernah berbuat baik keu gob, nyan han jeuet ingat. Wajéb tuwoe. Nyang wajéb taingat, pernah tapeubuet desya keu gob, pernah tazalimi gob, wajéb ingat. Bék woe hék macam lôn leubeh droe, droe leubeh droe bandum. Singoh meutanyong lé ureuëng hana jak, ureuëng kureueng that. Neusi peugah sikrek, ya beuh teungku beuklam nyang jeuet keu peulajaran. Beujeuet peugah. Nyang meunan ureuëng deungon dakwah. Ka. Nyang han jeuet ingat saboh teuk, pernah jipeusakét até lé gob, nyang han jeuet ingat. Pernah dizalimi lé gob, han jeuet ingat, wajéb tuwoe. Pakon? Meunyoe taingat-ingat bahwa tanyoe pernah dizalimi lé gob, maka geutanyoe akan na reuncana balas dendam. Nyan keuh nyan nyang geupeurunoe lé Rasulullah dalam udeb, supaya bahagia tanyoe singoh di akhirat mantong bak Allah Subhanahu wa Taala. Bapak dan Ibu yang berbahagia, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, sebagai penutup haba bak malam nyoe, dakwah geutanyoe malam nyoe, nyoe teumpat nyoe, ateueh nama ureuëng ka geupeugah teumpat beuet, nyan ka geubangon keubon syeuruga untuk akhirat. Sebab teumpat pengajian merupakan Raudhatul Jannah. Nyang jeuet neukalon ladôm dayah di Raudhatul Jannah langsung keubon na. Nyan keubon syeuruga. Nyan contoh keubon syeuruga. Sebab kan di tempat nyan energi Islam kuat, hebat. Pakon? Beutôi na trok bak balée, bismillah, a'udzubillah, sadaqallah, ayat Quran, hadis Nabi. Hana payah ayat Quran peugah nyang kale na. Peugah nyang gét-gét, gét-gét mandum. Nyang kale tu meutuntun, meutuntun, meutuntun. Lagée-lagée nyang tadi, lampôh teumpat balée lagée nyoe. Inan duek empat ureuëng beuet, duek keudroe. Hana neubeuet empat awak beuet. Nyang geubi pahala ureuëng duek. Nyan jeuet tayang bak gurée. Na pernah lôn peugah lam ceuramah lôn, museum nyoe. Ha. Ijak sidroe ureuëng, iarah honda tadi. Iarah honda, empat ureuëng beuet ada balée. Sira iarah honda, ih, di deungoe nyang peugah lé gurée pat. Kon iarah beuet, iarah honda. Watée teubiet, geubi pahala lé Allah sabab inan iarah honda. Nyang keujeuet nyang beuet, nyang balée di malam, iarah honda mantong keujeuet. Iarah honda mantong balée. Nyan kon haba lôn ni. Sabab geupeugah lé Nabi, lhée boh teumpat di donya nyang meucahya keudéh u langét teumpat geuh. Nyan keuh salah saboh jih balée teumpat beuet. Nah, Baitul Alim. Baitul Alim nyan teumpat meunoe. Yang pertama sekali adalah al-masajid. Asai ka iduek lam li ureueng, nyan teutap bina malaikat geukalon lam maudhi nyan, lagèe droe kalon u langèt, kiban kalon u langèt, teuh malam teuh bintang. Nyan keumeunang geukalon bumoe lé malaikat deuh. Kon cukôp jiôh, jiôh that. Bèk kira nyan pandang jiôh mata pandangan geutanyoe. Nyan keumeunang, meublén-blén, meublén. Neugalèe lôn rupa bintang, deuh teuh watèe nyan sinoe. Demikian pula malaikat geungieng keunoe bumoe, ban lhèe boh teumpat nyan, kon mercusuar. Keu lampu-lampu nyang iboh lé nanggroe-nanggroe nyang ka maju, manyang that ubé raya, kon nyan deuh kalon. Nyang kalon adalah lam balè, bola 5 watt. 5 watt tu tinggai watt, laén ka abéh watt. Tapi trang lé malaikat. Al-Masajid, Baitul Alim, Baitul Hamilul Quran. Di rumoh peurunoe-peurunoe nyan. Peurunoe nyan malam, peurunoe tajwid, peurunoe baca Quran. Peurunoe sifeut 20, dikeue 50. Peurunoe rukun iman, rukun Islam, ya kan? Allahumma nurul qalbi, qalbi nuri, nurul iman. Neubi até beutrang, oh ya Rabbi, keu kamoe neubri cahya iman. Nyang bak rumoh-rumoh peurunoe, nyang rumoh nyang gèt. Nyang meunan kiban. Maka teumpat nyoe lôn amanah lôn, walaupun lôn jak malam nyoe, nyoe neujaga baik-baik, beumeutamah bila peureulèe, bila peureulèe beumeutamah lom balè empat. Hana ubong. Nyan meuusahakan. Jeuet pakai. 18 ôn thèe. Paleng le meuhan di 22. Padum ôn thèe? Padum ôn thèe, Nek? Ya, padum, Nek? Padum, Nek? Padum ôn? 60 ribèe, meunyo tapasoe pakèt, padum? Padum? 75 pakèt. Malam nyoe tarot nyoe moh, eh. Peureulèe di cit malam nyoe. Nyan kon nyang teuka droe sabab ka malèe lom. Keudroe luwa akhirat. Watèe geuseupôt lé malaikat nyang bunoe, beumeutheun droe nyan. Kon haba nyang kaya, ya, teuka-teuka droe. Peuet gunca, peuet naleh bijèh. Idang umpamanya teuka bak. Kamoe po keuneuk sinaleh, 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 sinaleh. Tanyong teupeu tanda woe geude. Itu nyang lhèe naleh bak tuboh. Nah, ka. Hai lapéh. Ureueng inong mau lapéh. Ka tuha tu dak yôh dak jeuet lé. Watèe ka sakét ijak ni nyang dua. Ma, peue neupajoh, neupajoh mata ba, Ma. Iya, bah, hana paling tengok mata ba. Nyang gaya nyang bantu ulôn. Coba neuusahakan geulakèe atau hana. Bèk neupreh geulakèe. Ban kalian pernah preh teungku bubeuhe ureueng kaya, ureueng na péng. Neujak bak teumpat nyan, ya tanyong panitia, nyan putra sép, sép teungku. Padahai seukian ôn, ka jeuet lôn dua ôn. Meunyoe ureueng kaya, ka jeuet mandum até lôn. Ci bubeuhe sidroe. Tapi na teumpat-teumpat mi baik keu lalu muda. Nyoe kamoe lapangan ka lheueh, mampu bola meusaboh tan. Barô boh peureulèe, peuet boh. Ha. Apa nyang dua bola? Nyan tapeusemangat aneuk muda. Nyoe keunoe meulibah dah. Nyoe bola saboh. Na nyang igoe di hadiah lapangan futsal keu aneuk muda. Tujuan jih beugöt, walaupun nyan cit kadang-kadang main hana gèt, kadang rhot judi-judi dan sebagainya. Peue tujuan jih nyan? Pernah lôn tanyong lôn bak sidroe ureueng kaya nyang geubi lapangan futsal keu aneuk muda. Endang lé. Endang lapangan futsal na hadiah. Oke, teuka, ha? Meunoe Teungku Istri, masalah na pahala, hana pahala, hana muphom lôn. Mat, ilôn tujuan sagai. Aneuk muda lôn nyan, beulaloe ngon olahraga, bèk rôh nyang main judi, bèk rôh peubuet maksiet, rupanya gèt that tujuan nyan. Han peulaén teuseupôt ka empat leubah hana piep ganja. 2 jeuem main bola nyan, 2 jeuem piep piep ganja. Gèt that tujuan nyan. Nyang hana datang, hana datang. Rupanya nyan tujuan nyan. Mangkeu balè beuet kiban. Hana soe lakèe tu. Rupanya geupreh gaya lakèe. Nyang keujeuet lôn peugah panitia kadang-kadang meunoe kon, na si ureueng payah lakèe, lakèe na peue. Meunyoe bit han geubi, droen bèk malèe, sabab kon lakèe keu pribadi. Tapi cara lakèe teutap beugöt. Sabab keu ureueng nyang na hareuta geupeugah lé Allah, "Wa amma sa'ila fala tanhar." Keu ureueng nyang meulakèe bèk tapeuputoh asa. Bèk sagai ureueng aneuk dayah itamong lam rumoh droen, iteubiet saboh peue tai teubiet. Bèk, peue nyang na jeuet? Sabab nyan geukalon lé Allah Taala. Peulom aneuk nyan deh, beutôi-beutôi pih. Tapi na cit na. Lom nyoe na jimanfaatkan ata lagèe nyan, ya cok data-data dayah bak rental, ya mita péng, teungku pih bilang beutôi-beutôi. Na cit nyang japé-japé na. Bak lôn udép batuk, bak lôn ka meulôn drop lhèe goe ka. Tapi kon nyan lôn timang. Dan na dari péng 100 ribèe pih nyan, hana peubuet péng dan drop di saya. Tapi beujeuet pelajaran walé. Hah? Itamong mi. Lagèe nyan itamong aneuk dayah atau ureueng nyang meulakèe rumoh rahmat itamong dalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ban eu miet dayah. Tanyoe nyang ka biasa meungon ngon ureueng dayah, taturi miet dayah, na jadi tatu'oh nilai. Nyoe, nyoe miet dayah. Tamong neuk. Meunyoe nyang ka teuma ka watèe-watèe baju bu, droen droe baju bu, nyan usahakan bri pajoh bu rumoh droen. Pajoh khauri teungku meutuah habéh-habéh nyang dan pajoh. Bila kalian neupaksa, pajoh. Kamoe nyang mita sumbangan, di apa nyang bak dayah bulan, kita turi bak teungku dayah. Pimpinan 4 bulan. Meunyoe teungoh peugöt WC keu santri, mah hana beulanja gurèe geujak kamoe. Kamoe phôn ni. Pajoh bu ilèe, baru na sumbangan nyan. Nyang hana pajoh bu, sumbangan-sumbangan aja lah. Paksa bri pajoh bu, aneuk miet sayang. Kai pajoh bu rumoh droe miet tuah. Jok sumbangan. Nyoe aneuk buah limong boh sak seumén bak lôn. Jak peue aneuk, beujeuet keu amal saya. Tameudoa keu kamoe aneuk, ngon saboh rumoh nyoe beuseulamat iman. Nyan tameudoa saya. Ya Allah, neubi ureueng po rumoh nyoe seulamat iman. Beudôh ya Allah. Kai ya Allah. Kai teubiet jih. Rahmat lam rumoh droe tinggai. Nyang teubiet peue? Aneuk dayah bunoe neumita sumbangan kai teubiet dua droe, ilikot jih peunyakét teubiet. Soe peugah? Nabi peugah. Pernah keujadian sigoe bunoe ma, sidroe ureueng inong nyang meungadu bak Rasulullah. "Ya Rasulullah, lôn meungadu siat putra, lakoe lôn kan asai uroe ka mita-mita jamé puwoe rumoh, bèk kuparah. Asai watèe pajoh bu, watèe pajoh makanan ka mita, na sabe ngon geupuwoe, na peue kurang pingan." Na peue kubuet? Tiep uroe, ya Rasulullah. Teukhém-khém lé, meunyo na jamé, meunyo na jamé susah lé. Mampu ada lapor. Pokok jih nyan lapor. Nabi hana kheun göt, hana kheun brok, beu-iem ureueng sinong nyan kaya hôi kan. Hana kheun sapeue Nabi. Mudah, mudah ya Allah. Karena hana tanggapi sapeue Nabi, mudah ya Allah. Ka ya Allah. Geuturi ureueng inong nyan lé Nabi, geuseutôt di lakoe. Sabab lakoe nyan tukang mita-mita jamé, geuseutôt lakoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, ya Rasulullah." Neudong kan? Neupeugah bak ureueng inong droeneuh, "Uroe nyoe lôn jamé droen." Kiban cara geubi ileumèe keu ureueng. Bunoe nyang lapor lé ureueng inong nyan lakoe nyan peue-peue jamé sabe rumoh ka benci ka peulak geuh. Tapi Nabi geuseutôt lakoe nyan, geupeugah, neupeugah sabe inong droen singoh lôn jamé. Apa laén geuh? Bah, beudôh teuk. Geutan teukhém-khém manyang woe rumoh, di inong trok na ukeue rumoh ka itumpang iem. Peue teukhém-khém that? Na jamé awak nyoe? Na geukheun. Na cit, na cit. Soe? Rasulullah Muhammad bin Abdullah uroe nyoe beutamu rumoh tanyoe. Nyan ureueng inong nyan teuplong kira nyoe. Ah, nyan jeuet jamé, bèk bak bina baneng nyang teupang ngon rumoh. Kok pala wai nyan, kapala tu lah. Ya Rasulullah, ya, peurunoe ureueng meunan cara ni kan. Ija Nabi neubeuet saleuem neuduek. Mandua seunang lah, mi bapak nyoe pasti seunang. Ma walai ija, pasti seunang pulom Nabi ija kan. Jadi, ka lheueh sajikan makanan, dah bahasa tanyoe lé peuduek bu, peuduek engko, peuduek bah, mam pane na jameun ka ruti bacut, ya kan? Habéh keuh meunyo na ureueng-ureueng na beulanja tu, kaméng, gulai, gulai kaméng itu. Ini ada masakan gulai. Enti kheun gulai, kaméng. Enti nyoe enti kheun gulai, bibi ureueng pun. Enti nyoe aneuk mayang-mayang, ya kan? Cok gulai-gulai, bibi bayang. Tapi keu masak gulai, manok, kaméng, nyan gulai. Geupajoh Nabi ubé wajan lah, nyang mana? Nabi hana congok. Sabab Nabi geuseumajoh, watèe gohlom geuh deuk, geupiôh watèe gohlom geuh droe. Tanyoe balek. Nyang ka ai awak gohlom deuk. Paih dah. Iban tamah lom maju cuba. Keunoe keunoe maju. Enti geuh bu jibit, nyan baru piôh. Ha? Jadi, ka lheueh pajoh, lakèe idin Nabi. Dua lakèe idin, geuh, ya Rasulullah, teurimong gaséh. Ka neupeumulia ulôn tuan jak u rumoh lôn geuh. Neupeugah bak inong droeneuh, lôn tuan, ya Allah. Terima kasih. Dan yue dong bak pintoe di eu likot. Oh, keudeh ukeue lôn woe. Arti jih likot lôn. Nabi geuteubiet ju. Geudong laju mandua bak pintoe. Nyoe ileumèe geupeugah. Kalau meutahe lé inong nyan, tahe. Tahe duduek rab pansat. Karab maté. Pakon? Rupanya lé Allah geupeuleumah sesuatu nyang hantom meukalon bak seukon. Lagèe nyan geuteubiet Nabi, ini kot Nabi binatang-binatang nyang rata-rata peunyakét-peunyakét banmandum geupeudeuh lé Allah kalon ibu nyan teubiet dulu dari rumoh nyan. Geupeuleumah. Karab pansat, teubiet oh bak tala. Geuteupeue lé Nabi, oh, di, oh, na geuteubiet, nyang ureueng inong bunoe kalon-kalon. Teungoh geujak Nabi geubalek. Mantong jeuet peugah haba ngon po rumoh. Hai, akan meunoe sabe-sabe sampai kiamat donya, beuh. Setiap jamé nyang trok u rumoh, maka rahmat geupeutamong lam rumoh nyan lé Allah. Watèe teubiet jamé dari rumoh nyan, rahmat tinggai lam rumoh nyan, peunyakét jiteubiet dari rumoh nyan. Nyang meunan, maka jih, trok ureueng mita sumbangan, neupeumulia walau bina mudah neujok. Mah na teupeue bri teungku, padé hana asai. Ma ureueng nyang meulakèe sumbangan pih macam-macam. Nyang ka lôn peugah keudeh. Ah, teungku nyang na mudah sampai kamoe padé lhèe kilo. Oh, ma padé bèk neubi, hana ureueng jok padé neubi, sampai bantang bi jok. Nyan payah kutampa lé ureueng mita sumbangan. Nyan jeuet meunan. Peue na jok lé, padé nyan teuk jeuet pulo, ya. Ma padé trok 3 kilo, keubah, ukeue na 3 kilo tu. Tanyong perjuangan jih lagèe nyan. Tapi sang hana, meunyoe ureueng mita sumbangan keudè hana macam-macam. Oh, jeuet teungku, ma ureueng jok pih bèk ulo. Na, nampak na u teungku, saboh, mantong bulat, saboh tu ka pucok siblah u, u, nyan kon. Dah hana ureueng nan keucuali ureueng anti that keu geutanyoe, keu geutanyoe dayah. Tapi peue lom meunyoe bak geutanyoe meukeugok lom tapi nyan bukan. Bayang mita sumbangan nyoe, sumbangan keu syarat nyoe inong droe pulan dilanda banjir. Ureueng Aceh jok-jok ju. Wah, na droe ureueng Aceh, bukan ureueng Aceh nyoe. Jameun bloe-bloe pesawat jaré teungku, droe dah silop hana jeulaih. Nyan kan? Pesawat-pesawat jaré droe, ureueng Aceh. Ureueng Aceh nyoe seutia teungku. Maka geupeugah lé ureueng awai seutia maté. Geumaséh papa seutia maté. Nyang meunan leupah, pah, geutarek. Cok. Mudah bagi ureueng Aceh taleueng lagèe nyan. Tanyoe seutia teungku. Embong pih na. Nyan keu embong, wah, nyoe hana peumayang. Deuk aneuk droe, hana peue. Gob penting jamé. Nyan keuh jika teungku ureueng Aceh. Mak, bu, pikir. Kapreh dan jamé. Mama, jamé nyang ka abéh baju beutôi bangai. Hana peue sarong. Iya, nyang meutuah nyang pike kalon aneuk gob kamoe, oh, lé bu mantong geuduek lé gob, oh, lé tamah lé lom. Peuet boh watèe meusén geuplah ka jeuet lapan, hai peuet plah dua. Sikrek geukeubah. Geutanyoe pih bèk teuromok that lé jak rumoh gob, ureueng bajôh bu plep-plop, nyan teuh ni jak lom. Ureueng po rumoh jukai-jukai. Hana geurasa beutôi. Ini main keungkeung meunan gadôh pahala. Seunang dak? Tak seunang dak jamé bajôh bu kan? Sarok-sarok. Hana nyang tinggai. Hana nyang tinggai. Jadi mi, geupeugah lé Nabi, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu." Sibarang gasoe meuiman kepada Allah dan uroe akhirat, hendaklah ia memuliakan tamunya. Peue lom tamu aneuk dayah, nan doh mimpa keulebihan langét badai. Apabila lam saboh gampông nyang keu gampông nyoe itamong aneuk dayah nyang mita sumbangan. Nyang mita sumbangan u rumoh droen, bak ijak u rumoh droen na jirat nyan, nyan jirat. Barô trok u rumoh droen. Nyoe aneuk manyak, nyoe aneuk manyak meutuah beutôi-beutôi. Keureutah putéh nyoe gohlom na meudesya, mana manyak biôh-biôh. Ka ijak nyang mita sumbangan geuyue lé gurèe. Nyan manyét-manyét nyang na sinan teungku, geupeuphui siksa lé Allah Taala, geubri rahmat lé Allah gara-gara ilingkeue lé aneuk miet dayah. Dit na uroe 40 uroe. Nyang keujeuet di ureueng lam kubu kan tinggai, teuka lheueh 40 uroe tinggai, peue hana trok aneuk miet nyoe sidroe. Geutanyoe udeb, ureueng udeb laén lom ada, ka trok u mam-mam raya takam tiba lom. Musibah tu. Ya, tapi mudah-mudahan han, di pulang tayang si ureueng bi, si ureueng teuka tayang nyoe. Nyan boleh. Insya Allah, boleh ukeue di kadang hol lewat, droeneuh jak lewat dakwah keunan daerah nyan. Droeneuh tamong dua. Nah. Bukan. Ilôn teungoh neupeugah tado, meuhan cedeh. Nyang jeuet tanyong ureueng nyang cit teungoh peugah deh. Aneuk miet lam WC manoe mak. Hana teumpat manoe mak dayah. Man lam WC manoe kantong. Ngon peuet dua kamoe. Ih, kai kampung ata nyang kana. Bateri, kon pintô iko, bateri. Saya lam WC manoe. Nai manoe bak kulah, nyoe suboh nyoe awai, inan manoe nyoe bak kulah. Tuang lé manoe. Kulah lé nyang kana sikula. Mamungoh awai manoe. Meuhan dah, tapu leupah nyan deh. Manjih pih teungoh peureulèe. Nyang kon haba kadang-kadang. Kuma deh urusan nyang jak deh jin deh makanya. Jadi kaum mak nyang tuah, kaum mak nyang berbahagia. Ambu helmi tiep uroe deh. Jin deh makanya. Jadi kaum mak nyang tuah, kaum mak nyang berbahagia. Nyang keumeunan mi. Meunyoe kana geubri keumudahan lé Allah Subhanahu wa Taala untuk agama Allah, lhèe boh potensi nyang na, pakai lhèe boh. "Man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi." Sibarang gasoe bak ureueng nyang na harta, hendaklah dia bersedekah dengan hartanya. Hana harta, tapi na teunaga. "Wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq biquwwatihi." Hana harta, na keukuatan, na teunaga, adoe tuha, adoe lôn, aneuk-aneuk lôn. Na nyang hana beulanja kadang-kadang. Biak nyan na teungoh gotong royong teungoh gerak teudak. Roh lôn mat, buruh tanyoe inan, nyan na. Falyatasaddaq biquwwatihi. Hendaklah dia bersedekah dengan kekuatan atau tenaga yang dia miliki. Terakhir, wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi. Sibarang gasoe na bak ureueng nyang ileumèe, hendaklah dia bersedekah dengan ilmu yang ia miliki. Gurèe-gurèe seumeubeuet, hantom geulakèe upah. Nyang droeneuh jok nyan seudeukah ala kadar kon upah. Hai tagaji ureueng seumeubeuet beutôi-beutôi. Hai tagaji. Neukalon dek na biaya jak sikula. Buku dek na, laptop dek na beh. Ureueng nyang jak kuliah hari nyoe. Peulom kuliah daring atau online. Jarak jauh kuliah. Dosen ka deupatan. Hana tatap muka, bayeue teutap. Meuhai donya. Meuhai, payah bayeue. Dan dibayeue lé yah, bèk nonaktif deh. Aneuk miet beuet. 10 ribèe rupiah sapo. Hana meuhai meutuah. Bak keudè kupi taduek. Han sép pèng beutôi bèk. Nyoe pangkai droe bak Allah. Kitab nyang beulanja aneuk miet bak keudè. Nyan transaksi droe teuntang kitab nyang geukira tasbeh lé Allah Subhanahu wa Taala. Neujak beujalan menuju jak bloe kitab, langkah demi langkah geunilai deungon pahala oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bèk kriet-kriet keu agama, kareuna harta keu Allah, tajok bak jalan Allah, supaya geutanyoe mudah hisab uroe dudoe di akhirat. Demikian mi, le seubeunarnya kita keuneuk sampaikan lom, tapi ka jeuet 'oh noe mi kaum muda ka pukul 12. Droe singoh neukeureuja, singoh terutama lé tasolat suboh, bèk sampai tinggai seumayang suboh gara-gara deungoe ceuramah. Le jaroe deungoe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم استجب دعانا فاشف مرضانا وارحم أمواتنا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ولا تجعل اللهم لا تدع فينا شقيا ولا محروما. اللهم يا محول الأحوال، حول حالنا والمسلمين إلى أحسن الأحوال. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارضنا وارض عنا برحمتك يا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. ثبت قلوبنا على دين الإسلام. ثبت قلوبنا على الإيمان. اللهم ربنا آجرنا ووالدينا وأهلنا وإخواننا ومشايخنا من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك يا الله عما يصفون. سلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. بسم الله. صل وسلم يا ربي، يا ربي على النبي محمد وآله وصحبه أجمعين. صل وسلم يا ربي، يا ربي على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صل وسلم يا ربي، يا ربي على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. محمد وآله وصحبه أجمعين. Nah, demikian dakwah Islam nyang tanyoe malam nyoe dalam rangka Maulid Nabi yang mulia, mudah-mudahan berkenan, bermanfaat, na faedah bagi mandum. Pat na kureueng, na silap, na gasa, na cupa, na lôn tuan. Kepada Allah lôn lakée ampôn, kepada gurée, teungku, bapak ibu sekalian pendengar ceramah malam nyoe, lôn lakée maaf, lôn lakée maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.